Ie nyang suci menyucikan tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pôt meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie mon, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam ie salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ie mata ie dalam bumi teupancar u luwa. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Tiep-tiep geupeumurah, gohlom teuntèe geugaséh. Tiep-tiep geugaséh, ka teuntèe geupeumurah. Tiep-tiep ôn labu, ka teuntèe gulèe. Tiep-tiep gulèe, gohlom teuntèe ôn labu. Tiep-tiep muloh, ka teuntèe eungkôt. Tiep-tiep eungkôt, gohlom teuntèe muloh. Jadi nyang tamita gaséh sayang Allah. Meunyoe geupeumurah lam donya, taat geubri raseuki, maksiet geubri raseuki, mukmin geubri raseuki, kufur geubri raseuki. Tapi watèe uroe kiamat, geupiléh nyang geugaséh nyang toh. Nyang ittaqullaha haqqa tuqatih, nyang beutôi-beutôi takot keupada Allah, nyan nyang ka geupiléh. Jadi tujuan tanyoe tajak beuet lagèe teungku-teungku nyang ubit-ubit nyoe, keupeue tujuan tajak beuet? Maka jih kon wajéb jeuet, wajéb jak. Seumak-mak di rumoh, keupeue neuduek di rumoh seupôt hana neujak beuet malam, uroe hana neujak beuet. Padum jeuem taudép siuroe simalam? 24 jeuem. Padum jeuem tataat, padum jeuem taseumayang. Padum keu Allah, padum habéh. Jadi teungku-teungku nyang jak beuet lagèe nyoe, minimal ilèe HP hana pakèk. Meunyoe i rumoh, main handphone. Tapi malam, hana peurumpok main handphone. Pajôt ka keunoe. Duek ateueh balèe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Lheueh Maghrib. Balèe ikeue. Balèe sampéng, laén lom. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Syu'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria dan Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Man bandum balèe nyang tiep-tiep malam. Manfaat jih keu soe? Nyang peurtama, mak ngon ayah teuleupah daripada fardu. Nyang keudua, aneuk nyoe uroe keu siuroe singoh akan mendapat keumuliaan bak Allah. Pakon? Karena abéh watèe peuabéh keu hak, hak nyang geuyue lé Allah. Tanyoe dari hana geupeuna lé Allah. Nyoe kan? Dari hana geupeuna. Tanyoe dasar kan hana geupeuna lé Allah. Watèe ka na geupeuhana lom, yaitu maté. Ka geupeujeuet lé Allah tanyoe lagèe nyoe. Geupeujeuet lé Allah fi ahsani taqwim, seugét-gét beuntuk manusia. Lagak that manusia. Boh idong neupeujeuet ruhueng u yup. Nyoe seumpat ruhueng u ateueh hanjeuet taseumula lam blang, peunoh ie lam idong. Alèh nyan neupeugah aneuk jaroe tari-tari. Neupeujeuet aneuk mata, neupeujeuet seulupuk mata, neupeujeuet bulèe keuneng. Keupeue bulèe keuneng nyoe meunyak jeuet tableuet tajak lam uroe? Tapi ka geupeujeuet kreh. Boh laén. Leupah kréh gleh mandum, ka hi awak nyoe lam Seulawah. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur nikmat lôn, lôn tamah laén, meunyoe ka kufur lôn bri adeueb sangat peudeh. Maka jih pinah-pinah bulée keuneng hana geuyue nyan. Teuma teungku ureuëng peungui dara barô ikréh goh soe yue. Makanya nyang peusolek-solek gob lakée bak ulama peumatri sigohlom buka praktek solek-solek ureuëng. Maka jih ureuëng solek ureuëng péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukréh bulée keuneng gob. Nyoe meuah, kadang lam kawan na nyang tata rias. Péng haleue, pi beureukat hana. Nyoe nyang péng hana beureukat, haleue péng pi beureukat hana. Lagée péng tanyoe tarék ojek RBT nyan. Haleue péng jih. Pakon hana beureukat, karena peunumpang watée tarék meusak ukeue. Sudah peuding ureuëng inong teutaré meusak lé ukeue, gatrek lé likot, meurem lé lom. Sampai trok rumoh geutanyong, "Le that neurem gob teungku?" Ipukoh miong. Pane miong peupeuek boh bak jalan ipukoh. Maka jih nyang leubeh seulamat becak, meunyoe becak beungkleh jih, hana sapat ureuëng ba ngon ureuëng duek. Tapi meunyoe Honda, nyan meusapat, teugeurem. Kecuali taboh triplek lé lapan inci tiun. Hana beureukat. Péng haleue. Alian tah lom hana beureukat péng. Lagée ureuëng koh kayée lam glé hana beureukat péng. Pakon? Karena teugekoh kayée rayeuk reubah takayée ubeuet. Mah kiban takoh teungku tamong ka hom. Mita cara. Geujeuet meunyoe tamita raseuki meuilanya gob, raseuki nyan hana beureukat. Tamita raseuki, tapi meuilanya gob, nyan hana beureukat raseuki nyan. Takueh meuh. Geuyan cit. Man la yarham la yurham. Hana tasayang keu ureuëng laén, hana geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Ka jeuet tamita raseuki bék meuilanya gob, nyan beureukat raseuki. Tolong ureuëng koh ôk. Meunyoe ôk geutot, ôk bék tot-tot jih, tanom ôk. Ladôm mak watée lahé bayi kan geukoh ôk. Ôk bayi nyan kan geukoh. Nyan lheueh neukoh ladôm geuboh lam u. Cok u jeuet teungku, 15 uroe huek teungku ngon ôk. Keupeue jak boh lam u? Kan geupeugah miak leupie ulée sinyak teungku. Pane na meurusan ngon u kan. Cok ôk sinyak lheueh neukoh bak teungku neutanom. Leubeh-leubeh ôk ureuëng inong, ôk neuseugot-seugot nan, luroh, ôk nyan tanom, hanjeuet tiek-tiek ôk ureuëng inong, karena ôk ureuëng inong aurat. Beda kamoe agam. Ureuëng inong sineuk geupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70.000 thon lam neuraka geukeubah. Sineuk seuheulai ôk ureuëng inong neupeudeuh bak ureuëng sah nikah, 70.000 thon lam neuraka geukeubah. Bék maén-maén ngon ôk. Maka jih geuyue pakai jilbab. Man cara pakai jilbab beda-beda, ladôm jilbab sakratul maut. Le cok-cok bak takue kan jeuet pajoh bu. Ladôm jilbab enteuk model-model macam-macam jilbab. Na nyang jilbab pakai ôk luwa. Beda-beda. Tapi ôk ureuëng inong hati-hati. Maka jih nyang ubit-ubit lagée nyoe jak beuet bak jalan, hawa teubeuteupa ulée hana, leubeh-leubeh lewat abi. Bandum abi plueng lôb lam geurupoh manok. Pakon takot deuh ôk bak abi. Sampai na ureuëng kheun lom teuntang ka rayeuk abi ngon Allah Taala, ka kon meunan, ka meunan. Peue cit? Karena ka teugeuyue lé abi na nyang hana patéh, teumeureumpok abi plueng. Padahai nyang yue tôb aurat Allah. Geupeurunoe lé gurée. Ék na batasan tôb. Na keujeuet ureuëng koh ôk hana beureukat péng, meunyoe ôk geutot, ôk bék tot-tot tanom. Alian teuh lom nyang hana beureukat péng lom. Ya, meunyoe rumoh hana beureukat, rumoh meujeulabah, nyan hana beureukat. Meujeulabah rumoh. Biasa gleh jeulabah nyan malam uroe raya. Ureuëng sibok takeubi masjid meunasah, dia sibok ék cok loteng sapoe jeulabah. Rumoh meujeulabah, hana göt nyan. Alian tah lom nyang kureueng göt, sugôt ôk ngon sugôt patah aneuk, nyan hana göt. Ilak jih teucop. Geujeuet nyang ka patah-patah aneuk jok keu awak brok-brok deh. Tah lom, lheueh droe bak ceureumen beukah, kureueng göt. Lheueh droe bak ceureumen nyang utuh, nyang bulat. Ceureumen beukah kureueng göt, ilak jih teusie. Karena teutalhuk lam tah kan. Meu'ah, biasa ureuëng inong meunyoe jak-jak keu na tah cét saboh kan, lam tah cét nyan lip, beudak, ceureumen, sakarat trok-trok bak rumoh khauri kasut. Ladôm hana meurumpok ceureumen bak kacamata gob. Hana peue-peue. Tapi neumé ceureumen beukah dan neulhuk lam tah teusie. Maka jih han geubi lheueh droe ceureumen beukah, ilak jih teusie. Seumampoh malam. Pakon han geubi seumampoh malam? Teukeudi na beunda halôh-halôh gadôh han deuh taeu, maka jih geularang seumampoh malam. Kadang na subang-subang sinyak anteuk ka murôn laju, maka jih geularang seumampoh malam. Lagée dilée jameun han geubi sie keureubeuen malam, pakon? Karena han deuh. Watée geusie geupike takue leumo, rupanya ka tok ngon. Maka jih han geubi seumeusie jameun, jinoe ka peungeuh. Nyan meunan. Makanya, nyoe tanyoe lé tujuan tajak beuet keupeue? Meunyo tapahami huköm. Ka geupeujeuet lé Allah lagak, geupeugét ôk, peugét boh idong, punyueng, segala macam. Leungkap. Fi ahsani taqwim, seugét-gét beuntuk manusia. Sineuk kalon nyoe lagak manusia ngon laén kan? Sineuk dong ngon leumo soe lagak? Lagak tanyoe. Tapi leumo hana wajéb seumayang, leumo hana wajéb puasa, leumo hana wajéb teuh aurat. Geujeuet teuh leumo sigoe-goe, meunyoe tanyoe buka aurat, takheun bak leumo, "Göt kah hai leumo ngon lôn." Leumo hana wajéb jak beuet. Tapi Allah geupeujeuet tanyoe nyoe, na nyang leubeh meuhai bak manusia nyoe beudrah. Nyang paleng meuhai geupeujeuet lé Allah bak manusia nyoe beudrah, nyang paleng meuhai. Akai. Akai paleng meuhai. Pakon meuhai akai? Bacut gadôh akai, payah tijik pluek aqua lom jalan. Meuhai that akai. Akai meuhai that akai. Maka jih geuyue peulihara akal. Meu'ah, meu'ah. Maka jih han geubi piep sabu pakon? Karena reuloh akai. Han geubi piep ganja pakon? Reuloh akai. Han geubi péh bak kudok pakon? Teuka putôh urat nyoe teuka gadôh akai. Han geubi pajoh makanan-makanan hareuem teuka rusak akai. Karena akai nyoe meuhai. Jadi nyang paleng meuhai bak manusia akai. Akai meuhai geuyue pike nyang meuhai-meuhai. Akai meuhai geuyue pike nyang meuhai-meuhai. Nyang meuhai peue teuma? Méuh murah. Sawét murah. Pane murah Teungku, 3 ribèe sikilo. Murah. Batu bara murah. Berlian murah. Blang murah. Toko murah. Peue lom? Giok murah. Nyang meuhai peue teuma? Dua. Nyang peurtama nyang meuhai, ma'rifatullah. Nyang keudua, huköm Allah. Nyan nyang meuhai. Nyang peurtama nyang meuhai, mengenal Allah. Nyang keudua, huköm Allah. Pakai akai untuk mengenal Allah, pakai akai untuk mengenal huköm-huköm Allah. Bèk abéh akai bak tapike nyang murah-murah. Na muphom, Neuk? Aneuk bi keuseumpatan keu lôn malam nyoe siat, bèk sinyak peugah haba. Kira-kira hana paham nyang Teungku peugah, pet aju. Bèk peugah haba. Meunyoe tem simak, insya Allah paham. Lakèe bak Allah untuk beubeureukat ileumèe nyang kana. Amin. Rindu keu syeuruga? Rindu. Pingin tamong syeuruga? Pingin. Tamong syeuruga meulalui peue? Melalui maté. Melalui maté. Na yo keu maté? Na yo keu maté? Iya. Syeuruga tamong? Keu maté na yo? Makiban cit tamong syeuruga ngon ija krông nyoe na? Ha, mungkin. Maté dilée, baru tamong syeuruga. Meunyoe hana maté, hana tamong syeuruga. Engkeu maté yo Teungku, adak yo pih payah maté. Mana kiban tamong syeuruga hana maté? Ah, maka neuk teungku-teungku nyang agam neuk. Ah, neuk teungku-teungku nyang agam, untuk singoh uroe peugah haba buleuen lom. Malam nyoe bi keuseumpatan keu lôn siat, lôn neuk sampaikan bacut iéleumé dan keu teungku-teungku, keu ustazah-ustazah nyang ubit-ubit, mudah-mudahan nyang agam beujeuet keu ulama, nyang inong pun beujeuet keu ulama, beujeuet keu ustazah, beujeuet seumeubeuet, bi iéleumé keu gob teuk. Tanyoe jak beuet mondok, meunyoe jak beuet mondok nyang geukheun jak beuet dua boh glah, glah keudroe, glah keu gob. Meunyoe jak beuet malam tok woe ju, nyan jak saboh glah keu glah keudroe na glah keu gob. Maksud nyoe, nyoe nyang inong-inong rindu nak peubeuet gob. Abéh sikula Amin, peugah bak mak, intat lôn u dayah mak jak mondok. Pakon mondok ju i dayah meu-10 thon, woe dari deh ka jeuet seumeubeuet. Ha, meunyoe tajak beuet di gampông, jak beuet saboh glah, glah keudroe na glah keu gob. Nyoe tajak mondok, dua boh glah, glah keudroe, glah keu gob. Ma meunyoe hana tatem lagée gurée peugah, hanjeuet teucit. Ureuëng teumeurkah hana meurumpok iéleumé. Karena teumeurkah itu maksiat, ilmu itu cahaya. Allah han geupeutamong cahaya bak ureuëng maksiat. Maka jih meunyoe tanyoe na durhaka ngon gurée, durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah, jangan harap tanyoe mendapat ilmu. Bah pun na iéleumé, ujong-ujong enteuk teutap meucawoe. Karena tanyoe na durhaka. Maka jih neuk jak beuet patéh mak, patéh yah, patéh gurée. Insya Allah keberkahan ilmu. Enteuk teungku peugah enteuk. Ha, nyoe teungoh lôn urutkan ilmu ilée. Nyang paleng meuhai akai. Geuyue pike nyang meuhai, meuhai. Nyang meuhai peue? Mengenal Allah. Yang kedua, mengenal hukum-hukum Allah. Nyoe teungku jak beuet keunoe. Geupeurunoe lé inoe gurée, peue geupeurunoe lé abi? Kitab kan? Peue kitab peurunoe? Kitab Arab, kitab Jawa. Ah, kitab Arab na teungku, Jawa pih na. Simak beugét-gét. Ladôm salah baca. Meutuléh oleh, meubaca ular. Meutuléh daripada, meubaca darah padé. Ha, kaji berarti beugét-gét. Nah, meunan. Kan jak beuet. Meurunoe huköm Allah, meurunoe najis, meurunoe taharah, meurunoe meusuci, meurunoe ie. Woe rumoh ka taturi ie. Ie bagi padum? Bagi padum ie? Bagi peuet. Padum? Bagi peuet. Ie kupi, ie teh, ie tubèe, ie u. Ha, meubuet ju. Ie suci lagi menyucikan. Kedua, ie mustakmal. Keulhèe, ie mutanajis. Keupeuet, ie apa tu, apa? Ie suci lagi menyucikan lagi makruh. Ie itot lé uroe lam teh minyeuk. Na peunoh kan? Ha. Ie suci lagi menyucikan baru tujoh. Nyoe meunan. Ie nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pôt meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie man, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam ie salju, putéh beku takalon nyata. Tujoh ie mata ie, dalam bumi teupancar u luwa. Nyan meurunoe. Nyan kan geupeuhafai lé gurée teubalée teuh uroe-uroe kan, teuh malam-malam kan. Nah, nyan nyang meurunoe. Nyang keu nyan geuyue pakai akai geuyue meurunoe ata nyan huköm-huköm Allah. Taturi ie, taturi najis, tatuoh cara meusuci, tatuoh cara wudhu, tatuoh cara manoe. Nyoe kan? Kadang lam kawan nyoe ka trok geubi, ka trok halangan, ka trok jamé teuh. Watée tamanoe ka payah taniet. Nyoe kan? Rukon manoe padum? Lhée. Nyoe mak, rukon manoe padum mak? Lhée. Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhée teuke, mubuek ju. Rukon manoe pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe pertama niet, dua meratakan air, keulhée menghilangkan, nyang keu nyan geuyue pakai akai, yue meurunoe huköm-huköm nyan. Nyang meurunoe cara salat, kiban cara seumayang. Dan menghadap kiblat, sigohlom seumayang peue meurunoe, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Tanyoe nyang agam-agam meurunoe cara tauhid, kiban cara azan nyang seubeutôi jih, kiban cara ta-azan nyang paih, kiban cara sunat-sunat azan nyang toh mukruh-mukruh bak azan, kiban cara ta-azan nyang beutôi. Nyoe keuh nyoe pakai akai yue meurunoe ata nyan. Bék pakai akai nyang hana muho. Ahli nyan geuyue pakai akai geuyue turi Allah. Turi Allah. Geupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin dan manusia hanyalah untuk Lôn yue seumbah Lôn. Illa liya'rifun, untuk Lôn yue turi Lôn. Allah geupeujeuet tanyoe manusia nyoe geuyue seumbah droe geuh, geuyue turi droe geuh. Hana geuyue laén. Maka jih ayat nyan na wa ma bak awai. Apa dia pakah langsung jo, "Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Peujeuet na wa ma khalaqtul jinna. Makna wa ma, hana laén Lôn yue bak manusia nyoe, hanyalah untuk lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk lôn yue turi Lôn. Maka jih pakai akai untuk turi Allah. Maka ulama nyoe geupeurunoe cara mengenal Allah melalui ilmu tauhid. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe lé baru taturi Allah. Meunyoe droe teuh turi Allah, ha turi. Watée saát hana turi Allah, maka tanyoe leumpang peue nyang tapeubuet. Pakon aneuk miet yö keu rimueng, kana ka ituri rimueng. Pakon aneuk miet hana yö keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon ureueng chik yö keu rimueng, geuturi nyan rimueng nyan. Rimueng ikab, rimueng iklok, rimueng ipajoh, takot tanyoe kana ka taturi. Aneuk miet watée ieu rimueng ipike miong rayeuk. Ya mat-mat bak misé miong, bak misé rimueng. Icukéh-cukéh rimueng. Tanyoe nyang kalon di luwa, ya Allah, ka maté sinyak lôn. Ka maté sinyak lôn, aneuk rimueng nyan rimueng. Iji gét biasa gusuk-gusuk. Pakon aneuk miet hana yö keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon tanyoe yö keu rimueng, kana ka taturi nyan rimueng. Pakon ureueng yö keu Allah, kana ka geuturi nyan Allah. Pakon ureueng hana yö keu Allah, hana geuturi nyan Allah. Pakon hana turi Allah, hana tem meurunoe kiban cara mengenal Allah. Ka geupeurunoe teuk sifeuet 20, nyan cara turi Allah. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafatul hawadith, Allah qiyamuhu binafsih, Allah wahdaniyah, Allah qudrah, Allah iradah, Allah ilmu, Allah hayah, Allah sama, Allah basar, Allah kalam, Allah qadirun, Allah muridun, dan seterusnya. Itulah Allah. Cara turi Allah kiban. Teuta seumayang, Allahu Akbar. Maka neupeugah teuk, "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Maka watée seumayang seakan-akan takalon Allah, tapi karena Allah hana berbentuk, han deuh taeu dan han jeuet tasentuh, maka yakinkanlah Allah geukalon lôn, Allah geudeungoe lôn, Allah geuteupeue lôn. Ka jeuet watée taseumayang nyoe beutayakini Allah geukalon, Allah geudeungoe, Allah geuteupeue. Maka jih lam rukon seumayang, padum boh rukon seumayang, nak? Rukon 13 padum boh? Peue tahu? Rukon 13 padum boh? Ha? Ah, maka jih bunoe teungku peugah, bék peugah haba. Rukon seumayang 13. Pertama, keupeue phon? Ha? Oh, niat. Asyik kan? Pertama, niat, dua, rukon seumayang. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé. 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukon jih na. Rukon 13 geubagi lhée. Ka meuteuntée hai saudara, pertama fi'li, keudua qauli, keulhée qalbi, rukon jih na. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu, hanya yang tahu Allah Ta'ala. Nyang meunan? Rukon 13 geubagi lhée, fi'li, qauli, qalbi. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu. Makanya watée taseumayang, nyang kalon rukuk sujud tanyoe soe kalon? Allah. Nyang deungoe bacaan Fatihah tanyoe soe deungoe? Allah. Nyang teupeue niet lam até tanyoe soe teupeue? Allah. Makanya geuyue turi Allah, itulah Allah. Teuma Allah hana berjihat, hana mengarah. Arah padum boh? Arah padum boh? Nam. Nam arah. Ateueh. Miyueb. Padum ka na? Dua. Depan. Tiga. Belakang. Empat. Kanan. Lima. Kiri. Enam. Allah tidak berarah. Maha suci Allah tidak berarah. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di paja Allah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Maksud sajan tanyoe, geuteupeue tanyoe, geudeungoe tanyoe, dan geukalon tanyoe. Kalon tanyoe kon ngon bola mata, geudeungoe tanyoe kon deungon teulinga. Peue cit, itulah Allah. Meurunoe kiban Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah daripada diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapike-pike, han ék lé pike nyan ya Allah. Meunyoe trok pikeran tapike keu Allah, berarti hana taturi Allah. Karena Allah geupeuleumah IQ tanyoe untuk pike keu zat, maka han geupeutrok pikeran manusia pike keu zat Allah han trok. Maka Allah geugaréh keudroe geuh, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pike keu peuneujeuet mantong, bék pike keu Allah. Tapike keu ôn pisang mantong, peue jeuet watée ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watée ka tho keu ôn kurusong. Ci pike keunan mantong. Bék ya pike kiban Allah, kadang Allah meunoe, kadang Allah meudeh, han jeuet kadang-kadang keu Allah. Hanjeuet ragu keu Allah, hanjeuet waham keu Allah, hanjeuet zan keu Allah, beujazam, beuyakin Allah, hanjeuet na ragu, hanjeuet na waham, hanjeuet na zan. Allah Maha Kuasa, Allah tidak bertempat. Kon di langét, kon di bumoe, kon di keue, kon di likot, kon di uneun, kon di kiri. Allah tidak berarah. Nyang keu nyan tameurunoe. Makanya watée seumayang beupah, "Allahu Akbar." Pakon tée seumayang meukeunok ukeue? Karena rasa tawadhu tanyoe meureundah diri dikeue mahkamah Allah. Ha, meunan. Nyoe tée takeubi ubena cicak meulet-let mandum teumé eu. Allah. Agak meunoe mek-mek. Keupeue tajeungeuk-jeungeuk oh laén dikeue Allah? Tanyoe menyembah Allah bék mét-mét. Allahu Akbar. Bacaan beupah. Karena nyang deungoe bacaan soe? Allah. Fatihah beupah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Wah, ya kada. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungup. Sering that seumeungup teungoh tahajud. Ada kamu. Huh, masjid, ha masjid ujong. Nyang deungoe tahajud tanyoe soe? Allah. Nyang deungoe Fatihah tanyoe soe? Allah. Maka Fatihah buroh. 156 boh huruf Fatihah. Na nyang peugah 155. Beda jih bak ma. Ladôm panyang, ladôm tu'ét. Tapi bacaan beupah. Bék meukeuleuh. Makanya meurunoe tajwid ateueh balée ngon teungku. Iron teungku na paham tajwid? Lôn tak paham benar tajwid. Lôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe, hana glah keudroe ni. Hana that muphom lôn. Tanyong bak gurée-gurée tajwid, kiban geukheun idgham, kiban geukheun idgham bila ghunnah, idgham ma'a ghunnah, mad wajib, mad jaiz, mad lazim. Tanyong bak gurée. Kiban tabaca sad, sin, zai, ta. Fatihah hati-hati. Saboh mantong tinggai bateue seumayang. Kaji beubeutôi baca Fatihah. Karena nyang deungoe Allah. Walaupun seumayang sidroe lam kama. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Beugöt, beugöt. Dan nyang keudua, baca Fatihah beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe keudroe, han sah Fatihah. Beudeuh deungoe keudroe. Tapi meunyoe tabaca deuh deungoe lé ngon, makruh. Deuh deungoe lé ureuëng sagoe, hareuem, mati brat daya tabaca. Bismillah. Alhamdulillah. Di awak sagoe ka cunggok, soe that daya tu. Bék meuganggu gob. Tapi deungoe keudroe wajib. Setiap salat baca Fatihah deungoe keudroe wajib. Keujeuet meunyoe hana neupeudeungoe keudroe Fatihah, hanjeuet. Beupeudeungoe keudroe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang doa iftitah hana baca. Alham. Alham. Bék alham. Alham. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Dan nyang bak gurée. Nyang deungoe Allah. Alia rukuk sujud nyang kalon Allah. Makanya aurat tôb. Walaupun seumayang sidroe lam kama, tôb aurat, karena nyang kalon Allah. Tanyoe teungku-teungku nyang salat pakai ija krong, watée sujud, aki jih beusapat. Beumeupok dua watée sujud, supaya bék na reunggang deuh kalon nyoe lé ureuëng teuk. Karena ada nyang peugah meunyoe deuh geulancing pha nyoe, na nyang peugah bermasalah, na nyang peugah hana masalah. Teuma tacok ihtiyat laju tatôb ju keudeh. Meunyoe tatôb aman. Jadi dak na aneuk miong hana rot ilop. Mam nyoe teuhah meunoe, na aneuk miong ilop nyoe rot likot. Paih taduek tahiyat ka meukurong. Nyoe nyang nyoe pasti pok-pok lakée teubiet. Mam nyoe talhok rot likot bateue seumayang. Mangke ban cit ka leupah tamong nungku. Ka keunan ju, kiban peugah mah. Maka jih bék dah likot, bék teuk siblah baca tahiyat, siblah mak ulée miong bék. Bah inan dia kita ka leupah tamong. Tapi hana treb maté, dah 3 minét kadang ka maté. Sabab itamong wilayah mematikan itamong. Makanya yue tôb likot leubeh nyaman, tôb likot. Nyan salat. Alian niet lam até nyang teupeue Allah, maka jih meurunoe lé mengenal Allah. Kiban cara meurunoe mengenal Allah? Melalui ilmu tauhid, geuyue peubuet sifeuet 20. Alèh nyan geuyue meurunoe ilmu fikah, mengasah seumayang. Alèh nyan geuyue meurunoe ilmu tasawuf, meungat jeuet tajaga amalan. Beramal itu mudah, tapi menjaga amal itu tidak mudah. Dengki, khianat, sombong, tamak, ria, takabur. Inan keuh geukheun lé ureuëng ulama, ria, ujub, tum'a, ria, takabur, sinan nyang le ureuëng binasa. Dengki lam até, hana sagai ék takalon nikmat gob. Iblih tamong lam syeuruga. Allah use dari syeuruga Iblih. Pakon geuuse dari syeuruga? Peue jak goda lé syaitan? Kiban jak goda komandan. Iblih komandan. Di bawah Iblih syaitan, di bawah syaitan baru jin. Jin bagi dua, na jin Islam, na jin kafé. Tapi Iblih geupeuteubiet dari syeuruga kenapa? Peue keusalahan Iblih? Keusalahan Iblih geupeuteubiet dari syeuruga cuma karena dengki kepada Nabi Adam. Hana seunang ikalon Nabi Adam karena Nabi Adam geucipta daripada tanoh. Ikheun lé Iblih, "Ana khairun nas, lôn leubeh gét daripada manusia, sekali-kali han kutem sujud kepada Adam." Sombong, dengki Iblih. Geusuet lé Allah dari syeuruga karena na peunyakét dengki. Itanyoe uroe nyoe tapeulara dengki, talakée tamong lam syeuruga, piôh. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet karena dengki. Itanyoe dengki sajan talakée tamong syeuruga, jauh-jauh mantong. Makanya meurunoe ileumé tasawuf pinah, peunyakét dengki pinah, bék na rasa benci keu gob. Na ureuëng gampông bloe moto, alhamdulillah. Geukheun lé ureuëng teutangga, "Na gét moto nyoe, kobra gét, kok cocok ngon droen warna nyan, cit hi droeneuh ka gok-gok hi moto nyoe." Gét laju droeneuh ék, cit gét laju, meutuwah lôn peugah gét that nyan, gét. Kok gét tatanggapi, lheueh takheun gét, po moto geukheun manoe-manoe jih tajak u Langsa tapajoh lincah, ka geupeuék moto gara-gara kheun gét. Até gét that. Nyoe teutinggai lé teungga na gét moto, nam tatuoh pih. Pulo warna itam nyoe maté lampu tatuho tan. Hana gét. Ulée mantong ulée bui. Bagaimana keu gok moto ulée bui? Nyang sakét aneuk teungoh malam, tanyong tok-tok pintoe pak wayah, tajak lé, sabab ka lheueh takheun keu moto gobnyan. Cit akai teubrok. Na ureuëng gampông geupeugah rumoh raya, rumoh alhamdulillah, sampéng rumoh tanyoe lom. Kapri pageue tanyoe siblah. Teungoh tameurumpok, "Pak Wa, lôn boh gaseue aju keudeh beuet, taboh tampông kapri bintéh siblah nyoe." Nyang tampake keupeue? Ureuëng kaya bloe boh drien, hana itamong aneuk, ék bèe ka itamong lam rumoh tanyoe. Ka jeuet. Peue tampake? Aci mak pike, ayah pike. Tapeulara peunyakét dengki, peue arti? Cana umpu amalan teugadôh syeuruga han tamong. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet kareuna dengki. Nyang keu dengki tanyoe hana seunang takalon di ateueh keuleubihan ureuëng laén, nyang keu nyan dengki kheun. Padahai tayakini ju nyang bi mandum soe? "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana rôh buet Allah, hana. Mandum buet Allah. Nyang keu nyan ku. Iji kaya jak ju, lôn gasien jak ju. Nyan meunyoe meunan pikeran, hai tem dewasa. Pakon? Jih teungku, ibeuet jareueng, iseudeukah jareueng, iseumayang jareueng, Jumat jiéh keudroe. Tapi moto tamah jak ju ibloe. Lôn hana kupre-pre jak beuet teungku. Honda kana icun ku. Bah dengki teulingé teungku. Bék meunan. Watée geubi banjir baroesa, inan hikmah rayeuk teuta. Nyang na moto lhée boh i rumoh, tenggelam. Na Honda tenggelam. Sofa tenggelam, mari tenggelam, nom mandum. Gobnyan geuduek di tingkat ateueh, geu-eu u yub. Ngop. Lam até geuh, adak hana moto. Ka ngop. Nyang gasien, nyang na iték ngon manok, iték i meulangue, manok cot gampông. Geu-eu iték, iték eu deungon nyan, aman, aman. Manok aman. Inan keuh nyang gasien barô teubiet su. Syukur-syukur Allah hana geubri hareuta. Meunyoe sempat geubri nom moto. Nyang inan keuh teubiet su nyang kaya. Rupanya meunyoe hana geubri ka hana susah, nyang ka lagèe nyoe ka hana mampu. Nyoe mak. Nyoe keuh nyoe peunyakét badan nyoe. Makanya peue nyang geubri uroe nyoe nikmati. Nikmati, nikmati peue nyang geubri. Makanya tanyoe bak musibah dua, ada sabar, ada ridha. Meunyoe saba, lheueh keunong musibah hana ngalu. Meunyoe ridha, tanikmati tu musibah nyan. Ai nyoe uroe tanyoe hana jiteupeue tanyoe lheueh keunong musibah. Pakon? Lagèe sot teusabe-sabe. Óh meurumpok ureueng teutap taseunyum, tapeugah haba tutur sapa. Aleuh nyan hana beungèh teuh keu ureueng. Kapeue hana beungèh? Aman. Ikeu lé gob, iron kiban na meunan banjir. Alhamdulillah na bacut. Padum na ie? Nam 2 meter. Hai 2 meter bacut. Man daripada yum masa Nabi Nuh. Tiho ju banding. Syukur 2 meter. Mantong seulamat lôn geubri lé Allah. Nyang geukheun ridha, tanikmati teuh musibah. Meunoe. Ie espresso, meunyoe mak sang hantong geujép geudeungoe na. Espresso. Na phét ie nyan? Beureutoh phét. Cukup brat phét. Di ie nyan pih dikang glah, phét maté phét. Tapi ureueng geusengaja geuseutôt. Pakon? Beu ie nyan. Peue ie bang? Espresso. 5 mili mantong. Nyan 5 mili berarti beureutoh phét. Tadayang, hai phét that agoe. Nyang phét nyoe keuh lôn nikmati. Nyan teugeujép nyang phét nyan plai pikeran. Takheun, tacok teubek ôk bak, Hai duek noe ie neujép phét, neujép. Lôn nikmati ateueh phét. Nyoe keuh nyoe geukheun makam ridha, geunikmati di ateueh musibah. Hantom beungèh keu gob. Hana aman keudroe. Kadang-kadang tanyoe pih aneh sidroe teuh. Watèe ék ie hana keunong ie tanyoe. Watèe tron, watèe trok tim lam gampông tapeugah 2 meter lam rumoh tanyoe. Droe keudroe taseumeungeut tanyoe. Nyang peugah lom, "Ini roboh, Pak. Ini pulan, Pak. Ini pulin, Pak." Jadub, jadub. Pai jadub ka lheueh geubri lé Allah lam kandongan mak taduek 4 buleuen ka geutrön malaikat geutuléh jadub, jatah hidup. Nyoe mak jatah hidup. Masih neukalon taeu jatah hidup nyoe ka lheueh na. Raseuki geubri lé Po peuet macam. Na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Mamluk, mau'ud, madmun, maksum. Nyang mamluk, raseuki nyang dimiliki. Contoh, bajée bak badan ayah, bajée bak badan teungku, nyan bajée droeneuh. Nyang bak badan lôn, bajée lôn. Lôn lam moto na bajée, tapi kon bajée lôn. Kadang, kadang, nauzubillah, tameulakée beupanyang umu. Kadang sijeuem lheueh keumudian lôn trok malaikat Izrail geudong dikeue lôn geukheun jak woe. Lôn meumandang ateueh malaikat Izrail, reubah aju ateueh kursi leumiek lôn. Beudôh habéh geuamat geukheun ka meuninggai teungku. Lôn neuk tanyong bajée lam moto soe po? Ada goe. Nyang ata lôn, bak badan lôn. Nyang bak badan umi, badan umi. Nyang lamari kon. Kadang bak neuwoe dari sinoe, meupok honda meuninggai. Bajée lamari soe po? Ada goe. Makanan. Nyang ata lôn, nyang ka lheueh lôn pajoh bunoe. Kadang sigohlom lôn jak keunoe na boh drien lam kulkas lhée neuk. Lôn peugah bak ureuëng nyoe bék cok-cok ata lôn, teuk lôn woe ceuramah lôn pajoh. Gohlom teuntée. Kadang bak lôn woe inoe, meupok moto lôn, tameulakée beuseulamat. Meuninggai lôn, boh di lam kulkas saboh. Hata gob. Nyang kok seudeh lôn, lôn teungoh simanoe, gob jaboh rien. Seudeh that lôn. Nyoe mak, harta umi, harta ayah triliun. Sawét ribuan hektar. Toko seuteuntang mata, blang banyak, goh teuntée. Nyan baru makanan kan? Tiga, uang, péng. Nyang péng tanyoe, nyang ka lheueh taseudeukah. I rumoh lam ATM, 100 juta, 200 juta, saboh miliar, saboh triliun. ATM han jeuet sayôn. BCA, BSI, BNI, leungkap. Dalam ATM, triliun. Gohlom teuntée ata tanyoe. Nyang ata tanyoe, nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang bak ATM, gohlom teuntée. Lagée bunoe cit, bak tawoe, meupok meuninggai. Lam ATM teupo? Tagob. Geujeuet bék cemburu watée ureuëng le péng bak ATM triliun, miliaran. Jangan harok, jangan rindu. Nyang ata gobnyan nyang ka lheueh geuseudeukah. Inyoe seudeukah yo teuh. Kamoe akan teuja Jumat, teuh deuh céléng, meulung-lung ngon céléng, teuh deuh céléng pét. Watée lewat céléng bleuet. Paih tableuet ka ikeue pét lam. Meulung-lung ngon céléng. Teuh na ureuëng taseudeukah, piyo teuh. Seudeukah bacut. Itu biet su, lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Padahai han geubi tulak-tulak ureuëng berminta, geuyue jok peue nyang na mudah, biet-biet hana mudah, jok seunyum, peuteubiet kata-kata nyang leumbut. Izin Teungku, kapan-kapan tulông jok, insya Allah, kapan-kapan, nah, kapan-kapan Teungku gét. Nyoe kon, asai ka deuh, tok pintoe nyan, ureuëng pungo. Seudeukah yo teuh. Jadi bék takot seudeukah. Haba pih lôn. Padum ka na? Tiga. Berarti nyang ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang tinggai rumoh lam ATM, lam ka lheueh neusom lam breueh. Nyang lam dompet na péng, gohlom teuntée ata tanyoe. Ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Alèh nyan teuh lom. Bajée, makanan, péng. Lhée macam. Nyang geukheun raseuki mamluk, yang dimiliki. Nyang mau'ud, nyang ka lheueh geujanjikan. Madhmun, ka geutanggong lé Allah. Tieb-tieb udeb lam bumoe nyoe ka geutanggong raseuki lé Allah. Maka jih ureuëng meunyoe watée ka keuneuk meuninggai, nyoe teuéh ureuëng nyan meuninggai. Lôn baca éh lôn. Lôn ka diambang pintoe sakratul maut, keuneuk meuninggai lôn. Watée lôn keuneuk meuninggai, trok malaikat geubi saleuem keu lôn. "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa rezeki. Lôn malaikat pembawa rezeki. Rezeki nyang jatah kah, wahai fulan, hana lé nyang jatah kah. Ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, sekecil zarah ubé dhôi po pun hana lé nyang jatah kah, wahai fulan, engkau bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Nyan ureuëng ka teuéh lam tika nyan. Ka geutamong malaikat geupeugah raseuki hana lé. Dudoe geutamong malaikat sidroe teuk, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa minum, lôn malaikat pembawa air. Ie nyang jatah kah ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, nyang jatah kah seutetes pun hana lé, kah bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Geuteubiet malaikat nyan geutamong nyang keu lhée, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa nafas, lôn malaikat pembawa angin. Nafah nyang jatah kah hana lé, sigoe tarek pun hana lé nafah nyang jatah kah, maka bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Lheueh nyan barô geutamong malaikat Izrail, geutarek nyawoe. Makanya rezeki tanyoe ka lheueh geujanjikan, ka geutanggong. Meunyoe ureuëng ka meuninggai, berarti ka abéh. Nyang tameureupah bak jaduek pakon. Makanya nyoe keuh Allah geubi, lôn bi bala ka saba, lôn bi huköm ka ridha, lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka ridha huköm lôn, ka teubiet u langét lôn, ka mita Tuhan teulaén lôn. Ho dan uja. Maka jih uroe nyoe penting tagunakan akal untuk tabeuet ileumèe tasawuf, ileumèe sufi, supaya bèk dengki, bèk ria, bèk sombong, bèk takabur, bèk ujub dengan sesama. Dengki pinah. Bèk benci keu ureuëng, beuleumbot, beuleumbot. Bèk beungéh. Nabi neukiban, ipoh Nabi nanggroe Taif, tapi Nabi tidak pernah membalas. Nabi sampai macam dilakukan keu Nabi, jihina Nabi, dikheun keu Nabi. Nabi tidak marah. Pernah Nabi geusuap Yahudi buta bak sampéng masjid. Neubloe makanan, neumita makanan lé Nabi, na Yahudi buta sampéng masjid. Geucok makanan geusuleueng. Teungoh geusuleueng ruti, kheun lé Yahudi nyoe, "Muhammad pendusta, Muhammad penyihir, Muhammad jahat, Muhammad." Ikheun keu Nabi. Tapi nyang suleueng Nabi. Teungoh geusuleueng ruti, teungoh jikheun keu Nabi. Nyoe tanyoe keumeunong jum tapak keudeh ju. Tapi Nabi tidak. Geusuleueng lé Nabi, "Muhammad penyihir, Muhammad pendusta, Muhammad jahat." Geusuleueng lé Nabi, geusuleueng lé Nabi. Hantom pernah Nabi hana geuhina, tapi selalu Nabi geumita, geusuleueng, geusuleueng, geusuapin, geusuapin, geusuapin. Walaupun dihina, dicaci, dibenci, Nabi tetap geubalah dengan kelembutan. Lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar geuteumui Aisyah. "Wahai Aisyah ananda, na lôn ayah. Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh. Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh." Geuseuôt Aisyah, "Na ayah. Rasulullah selalu geuteubiet dari rumoh geumita seusuap makanan, geusuleueng keu Yahudi nyang na sampéng masjid, Yahudi buta." Geubeudôh Saidina Abu Bakar geujak mita makanan, geumé geu-eu biet-biet na Yahudi buta sampéng masjid. Geubeudôh Saidina Abu Bakar geucok ruti geusuleueng lam babah Yahudi nyan. Teungoh geusuleueng-suleueng iseuôt, "Nyoe soe nyoe?" Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyoe nyang sering-sering suleueng ruti." "Kon, kon, bèk jak peugah, kutu'oh that. Lôn nyoe." "Kon, kon, kon. Jih leumbot that, nyoe meuka julok aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, kon, kon. Kon, kutu'oh, jih keuneuk that, beumbak bibi that mahan jih, nyoe pané nam kai sa-sa aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, hana payah peugah nyoe keudeh kutu'oh. Walaupun mata ku han teuku-eu kutu'oh, kutu'oh rasa." Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyang sering suleueng ruti keu gata hana lé, ka wafeuet." Soe? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Muhammad nyang lôn hina, Muhammad nyang lôn kheun penyihir, Muhammad lôn kheun pendusta, Muhammad nyang lôn kheun jahat, Muhammad nyan." Nyoe, Muhammad nyan. Gata soe? Lôn Abu Bakar, sahabat gobnyan. Wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, engkau menjadi saksi, engkau menjadi saksi bahwa mengucap syahadahnya Yahudi buta di ateueh tingkah laku Rasulullah nyan ban Nabi. Dimucab syahadah Yahudi buta, pakon? Karena dengan tingkah laku Nabi. Hana geuajak Nabi, tapi dengan tingkah laku Nabi tersentuh Yahudi nyan sehingga mengucap kalimah syahadah. Nyan lé kiban akhlak Nabi. Nah, meudeh duek nan ka ikheun, na ilap lôn teuh aju. Geujak uroe nyoe tapeugah jeuet meunan kapeue, akai beugét. Nyang geuseutôt lé Nabi uroe kiamat dua. Peutama nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Meunyoe malém, malém that Iblih. Abu Jahal, kiban cara ngon Abu Jahal? Meunyoe udeb Abu Jahal, tiep uroe juara umum. Cara ngon Abu Jahal, licik that Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, tapi ék beuet. Tapi tujuan Abu Jahal ék beuet, yak lom salah Nabi. Nyan tujuan. Nabi pane salah, maksum. Tapi tujuan ék beuet yak lom salah. Keujeuet meunyoe na murit ék beuet yak lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Licik that Abu Jahal. Makanya Nabi nyang geucari uroe kiamat, ureuëng nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara beugét akai? Kiban cara beugét akai, ya Rasulullah?" Tiga. Pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Dua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubibi. Tiga, gob han peumeu'ah, tanyoe peumeu'ah. Nyan cara gét akai. Inoe mak ayah, sering mak tagun kuah, rumoh beudampingan. Rumoh rot uneuen tagun gulée pliek, sering jok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen peugét boh drien, sering jok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen peugét makanan, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rot uneuen seulalu na geupeugét peue nyang geupeugét, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rot wie, ibloe boh drien, bée sagai neuteubée, nyang boh drien hai tamong. Rumoh rot uneuen geusie kaméng, hana geuteupeue intat meusaboh bangkong. Rumoh rot uneuen geupanggang eungkot, hana geuteupeue jok meusineuk. Rumoh rot uneuen geutagun gulée pliek, hana peunah geujok keu droeneuh. Tapi droeneuh nyoe bak teungoh-teungoh. Meunyoe neutagun gulée pliek neujok rumoh rot uneuen, biasa. Pakon na tulak tarék. Gobnyan na geujok keu droeneuh, droeneuh jok geujok nyan biasa. Tapi rumoh rot sampéng nyoe hantom geujok keu droeneuh, tapi droeneuh neujok keu gobnyan, nyan nyang luar biasa. Ék theu até neuh meunan. Pasti geujaweueb, "Beumaté ku han kujok." Ka kriet jih beuleubeh kriet lom lom. Kuteupeue sagai tagun gulée pliek, meusaboh bangkong hai teupeue jok. Kuteugulong kujak jok keu jih, jujong u ék. Nyan akai. Meunyoe nyan akai tapeulara, jangan harap bertemu Rasulullah. Nabi hana galak gurông brok akai. Gob meukriet-kriet, tanyoe meubibi. Iji cit kriet geutanyoe, tapi tanyoe teutap tajok. Teutap tajok. Tapi tajok, oh, gulée pliek, piréng sagai woe. Iboh laén hana i dalam. Ka jeuet ureuëng Aceh nyoe akai lagak. Lagak akai. Kiban lagak akai. Teuh uroe khauri geucang kuéh-kuéh biôk sapo geuboh lam ôn pisang geuintat keu teutangga. Akai ureuëng Aceh. Bui siblah, meuseukat biôk, dudui biôk, kipang dua grek, nyiap sigrek, meureuke sigrek, prét dua grek, ka meubalek-balek taturi dalé kuéh. Tapi tanyoe kon meubalek-balek nyan. Rasa tingat gobnyan keunan nyoe hai tabuyong. Nyoe keuh nyoe geukheun akai gét. Gob meukriet-kriet tanyoe meubibi. Cak han taibi geutanyoe, tapi tanyoe teutap tabi keu jih. Nabi Muhammad, peue uroe Yahudi nyang peunah jak jok keu Nabi? Hana. Tapi watée geujok, ibalah kheun keu Nabi. Putra teusuek lam rukôi kheun. Tapi Nabi teutap geujok. Nyan akhlak. Keujeuet neupeugah bak gob, jeuet ilôn kok gét, lôn akai lôn ka kira aju, yue kira aju bak gob. Ilôn kan kureueng saboh ulée hana beungéh kira aju kan. Paih gét lôn, lôn tuan ku-eu gét lôn mandum. Teuma meurasa na teupéh kubeuôk, iteugung gulée pliek hana peujok keu lôn. Apa gét akai gét nyan? Nyang kutagui lôn meumaté wang kujok bak jih. Nyan kan gét akai. Gob meukriet-kriet tanyoe meubibi. Dua, gob han peumeu'ah tanyoe peumeu'ah. Ijak tanyoe jiulurkan tangan ka. Neupeumeu'ah keusalahan lôn lé badan nyoe kira beuh. Gét, gét, gét. Lôn, lôn, lôn beuh. Gét ka. Lôn kok lôn kheun keudroe na. Lôn meudumpu kheun keudroe. Gét, gét, gét. Hana peue ka lôn peumeu'ah. Hana peue. Bèk neuulang lé hana peue. Neupeumeu'ah beuh. Gét, gét ka lôn peumeu'ah. Nyan lagak that. Nyoe teuh na ureueng meungéh, ka. Meugeu-eu han. Hana payah kajok deh muka kah sampai ku. Nyan model. Nyan mulod laju beurayeuk-rayeuk. Akai hana göt. Angkeu teungku, irong bak neupeugah mangat, nyoe bak sakét teungku meutit, teungku sakét that. Nyang sakét nyan keu pinah. Neupeumeu'ah keusalahan lôn lé badan nyan. Göt, göt, göt. Ka lôn peumeu'ah. Nyoe nyang cukôp sakét na neupeue. Tanyoe uroe kiamat tameulakée ka tamong syeuruga. Teungoh taneuk duek lam syeuruga ka trok malaikat geuhôi. Fulan bin Fulan teubiet lé keunoe. Peue na malaikat? Na ureuëng i luwa pat meurusan ngon droe. Peue bah lom? Ka teubiet nyoe bak pintoe syeuruga, peue lom? Masa lam donya hana neupeumeu'ah keusalahan lôn, neupeumeu'ah lôn. Alah, po lôn. Seubeutôi jih ka tanikmati lam syeuruga, gara-gara trok ureuëng gak peugah desya geuh nyang ka meurusan nyan lom. Makanya sigohlom meuninggai ubena desya ureuëng peumeu'ah ju keudeh. Peumeu'ah ju keudeh, hai tameurusan uroe kiamat singoh geutuntot. Han glah, di singoh han glah. Mak meutuwah, ayah meubahagia, padang mahsyar seu-uem, padang mahsyar seu-uem. Mata uroe seujeungkai singoh. Utak ilée rot punyueng, lidah teusuet singoh. Hana pat talakée bantu singoh. Na lidah ka panyang keudeh ka ibloh-bloh lé ureuëng tamat bak uram, ka peulheueh lidah lôn, ka peulheueh lidah lôn. Ibai peulheueh ureuëng ka ibloh-bloh. Lidah seupôt teungku, lidah ureuëng mupat, lidah ureuëng fitnah, teusuet singoh panyang. Ubah keudeh bék lé tahina gob, bék lé tacaci gob. Umat Nabi Muhammad nyan na salah, tadoakan keupada ureuëng salah. Kan tajak hina-hina gob, kan tajak caci gob, tapeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah keu teutangga lôn, ya Allah. Neubri taufik hidayah keu teutangga lôn, ya Allah." Nyoe tanyoe kadang mak-mak ayah jak beuet, woe beuet na ngon hana jak beuet. Cukéh ngon keu na jeuet keu ureuëng. Entah tanyoe lé ka jeuet keu ureuëng. Tawoe beuet meuteumé kheun keu gob. Nyoe saban kamoe alami, kamoe agam jak Jumat. Teulheueh saleuem seumayang Jumat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di sampéng tanyoe, mubruh cok kunci, bruh teubiet. Lam até tanyoe, meusiat hai du. Pakai meuratéb lé siat, meudoa lé, meuistighfar, meudoa geuh, mubruh teubiet, janji duek lam meuseujid. Nyan sidroe teuh, ngam, ngam, ngam aju. Ada meudikam beugét até teuh keu gob. Nyoe kon, imeu'en, imeu'en. Nyoe droe teuh lôn ka tameudoa, keu gob ka salah. Nyan di ureuëng nyang teubiet nyan ka hana tateupeue pakon geuteubiet. Makajih beulom mungken. Mungken geuteubiet kadang sakét mak, mungken geuteubiet kadang sakét ayah, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh, mungken geuteubiet kadang sakét aneuëk, mungken geuteubiet kadang hana paih pruet, mungken geuteubiet kadang keuneuk jak jiôh, mungken, beulom mungken, mungken geuteubiet bagah-bagah kadang ngunci bak honda gohlom geusuet. Beulom mungken. Jadi meunyoe lom mungken tanyoe nyang tinggai gét até. Hai teungku, hai tem, meunyoe hai tem lagée nyan neupet. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Keunoe pet. Peue jeuet tapet, meunyoe tableut deuh ureuëng teubiet. Pet. Ban tableut sigoe, teungku imum tinggai lé ka biwoe. Keupeue tapet, até teuh hana gét. Pet. Nyoe kon kheun keu gob ilée. Hana jeulaih, hana paih, gamba lheueh saleuem langsong teubiet lagée hana deungoe teungku peugah, tameudoa ilée tabeuet jaroe u langét, tameudoa keu le pahala istighfar, peudeuh na pahala istighfar, ka ceuramah sidroe teuh. Ka lheueh takheun keu gob, paih habéh saleuem tateubiet. Nyang tanyoe kheun ka bak pintoe geuduek. Oh na ureuëng pat mantong, ka leupah kheun. Nyoe keuh nyoe akai hana puléh-puléh, keupeue takheun keu gob. Na teutangga hana geujak beuet, bék ilée neukheun gobnyan salah. Neumeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah teutangga lôn, ya Allah, beugeutem jak beuet." Nyoe kon, woe beuet duek sabe-sabe droe, tah beuet bak baho, nyang keuh ka lagée tanyoe. Ka lagée tanyoe. Tanyoe yakin keudeh tabeuet meusiuroe hana tapré ka lagée jih. Nyang udeb dalam bumoe Tuhan, bloh-bloh bumoe Tuhan, jak beuet tan keu lagée tanyoe. Nyang paleng peugah peugöt droe brok gob. Nyang salah bék tahina. Ulama, mak ayah ulama. Neuk. Teungku ubit-ubit neuk. Memang cit meunoe mak, bak lôn lagée nyan cit. Bodret mandum hidayah. Ben bagi ron jeuet keu teungku mangat that. Meuseu tapeugah, "Bék riôh," ijak bak tanyoe, "Teungku peue riôh nyan?" Taseumeubeuet reutak nyoe mak nyang cét-cét nyoe keu neupike mangat. Teungoh tapeubeuet tasôk kupiah tapeuduek sampéng. Icok kupiah tanyoe ipasoe aki peugah bak ngon, "Kupiah teungku kuhi padum jak gula lôn." Nyang keumeunai pleue-pleue bak aleue. Kiban na peugah mai tanyoe, taneuk cutiet aneuk gob. Han tacutiet nyoe kupiah barô ka ipleue-pleue. Na nyang model jak jok beuet. Mantong-mantong cét-cét ipeugah teutôk kak ai. Nyan lam tah teupeuriksa Quran, na Iqra, na juz amma meusaboh tu. Tapuka tah saboh teuk pampers. Nyan peugah lom nyoe ka peunoh ka ituka bak teungku. Bak teungku tuka lom. Keujeuet, jeuet keu teungku, lheueh tapeubeuet aneuk keu nyoe lom. Geupeugah tanyoe hana paih. Teukeudi tabloe honda, geupeugah péng buleuen. Hilong geureutak nyoe. Hana geureutak nyoe. Kiban neupeugah ma jih, cit ka meunan droe. Mantong doa mantong beujroh. Hai dam noe lé jok blang. Meunan. Maka jih ma ayah. Keu gurée neusayang. Keu gurée aneuk neusayang. Wang buleuen neujok. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Nanduri. Paham reumpok? Hana. Neuk, teungku beuet-beuet. Nyan teuk leupah woe teungku teuk pasti keunong ganjaran bak abi teuk. Bak abi geuturi, ka bunoe ka geu-eu toe-toe nyang batat-batat. Malam teungoh geuhôi ju. Nyan malam teungoh meunyoe teusuet lam punyueng bék peugah salah teungku. Seubeutôi jih malam nyoe bék seumalée abi. Pakon? Malam nyoe trok jamé-jamé keunoe dayah beusopan. Walaupun geuwoe jamé teuk batat leubeh bang kanan. Bék lé, malam nyoe tanyong lé. Meunyoe malam nyoe riôh-riôh sabe-sabe lôn peularang-larang, malée abi peue han? Pat teuh keuleumahan abi? Cara geudidik murit hana sopan. Tapi meunyoe malam nyoe droeneuh sopan, santun, hana peugah haba, teungeut neuéh, abi malam nyoe rasa seunang bahagia, ngon seunang até abi malam nyoe droeneuh geulimpah ilmu lé Allah Taala meulebihi lagée nyang neuinginkan. Tapi malam nyoe neupeuweueh até abi. Peuet goe geupeungat-peungat bék riôh, makin brat riôh. Até abi weueh geujak jok, "Pakon meunoe aneuk lôn, ya Allah? Pakon meunoe aneuk lôn, ya Allah?" Neupurôk ie mata gurée meulikot meukeue durhaka. Memang droeneuh ubit-ubit, haloh-haloh mantong. Memang jih neumeunoe mak ayah, aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok hukôm. Geujeuet leumo tamong lam padé teutak iku, nyan ureueng tak salah. Ka teupeue hana hukôm keupeuteupoh. Ureueng pungo geujak-jak geucok kuéh sikrek geujak aju, bék lagée bayeue, lagée bayeue nyang pungo berarti. Leumo irot ôn tubée sara ijak, iwoe ipajoh padé sara ijak. Keu leumo nyang salah, po leumo neuseutôt neupeugah padé lôn ka ipajoh limong bak, sibak 1000, limong bak 5000. Nyang keujeuet leumo geuyue kurong, ipajoh padé gob, tacok leumo tapeubloe. Tacok péng nyan tabloe breueh sama cit pajoh hareuem, teuma hana tacue keudroe, icue bak leumo. Tacok leumo nyan tapeubloe tajak u haji, trok bak Kabah meuwot-wot lagée leumo meuwot-wot lam padé. Meunan ka hana taklok hukôm. Ya, lôn peugah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan turi? Hana. Na pernah deungoe? Nah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyan waliullah, aulia, panghulée aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, panghulée tabi'in Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni gobnyan Sayyidut Tabi'in, panghulée segala tabi'in. Uwais Al-Qarni. Saboh uroe Syekh Abdul Qadir Jailani geusöng beuet. Teungoh geusöng beuet murit, na geupeugah makan-makan. Jadi, teuma gobnyan pajoh geupriek-priek geujok lé keu santri. Santri pajoh lé, seunang jih. Hai pajoh-pajoh ngon gurée, teuma-teuma gurée cuti pajoh lé, seunang jih. Rupanya na ureuëng intip, iluem, ieu peubuet. Rupanya teungoh pajoh-pajoh, nyoe teukeunong nyoe manok, si manok geupriek lé, jok lé keu murit, seunang murit khém-khém ngon gurée lheueh beuet. Na ureuëng luem. Lé luem nyan iwoe ju bak po aneuëk nyang geujok-jok manok, bak mak, bak ayah si aneuëk nyan geujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban? Pane jok beuet aneuëk nyoe? Bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pakon lah? Hana meupat-pat jok beuet aneuëk. Peue na salah? Ansa aneuëk tanyoe ni yatim, geuhan seb tabi. Dua mata kueu meunoe dayah. Pajoh makanan, priek-priek suleueng keu aneuëk droeneuh. Entah ka hana neubi rumoh nyoe. Malam, yue nyoe, yue jih bak aneuëk miet. Meunyoe aneuëk lôn lé nyang meumaté nyang kuyue jak lé keunan. Cukôp hayeue fitnah. Timang fitnah. Ayah aneuëk nyan hana geupeusingoh lé. Beutôi lagée kapeugah, dua mata kalon. Aneuëk droe lagée aneuëk yatim geupeugah. Sang lagée hana ayah, makanan nyang pajoh jok keu jih, makanan nyang pajoh jok keu jih. Yue buet galak-galak nyan, meudroe hana tayue. Oh, suboh ibeudôh, meukeudroe hana tayue. Ha, nyoe keudroe hana yue siman suboh, teungku yue. Ayah aneuëk nyan ban bulat geujak keunoe dayah. Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu, nyoe. Sinyak lôn puwoe. Hana haba sapeue nyai teubiet su. Sinyak lôn puwoe. Göt, göt, kheun Syekh Abdul Qadir, göt, göt. Kuyak jok aneuëk keunoe kupeubeuet. Bék neujak peugah aneuëk lôn lagée aneuëk yatim. Neujak jok nyoe, neujak jok jéh keu jih. Teuma-teuma droe pajoh na suleueng lam babah jih. Na ayah mantong pat. Bék neuyue buet bak jih seunang-seunang droeneuh. Mi rumoh hana kuyue sapeue. Jaga bacut akai neuh. Nyan peugah aneuëk gob galak-galak droeneuh inoe. Umeue jikheun keu Syekh Abdul Qadir Jailani, peue-peue nyang teusuet lam rukung, nyan wali murit. Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek, na meusikrek hana geuseuôt. Hana geuseuôt. Jikheun peue nyang teusuet lam rukung jih. Tajok aneuëk keunoe tayue peubeuet yue nyoe yue jéh, meusapeue tana jeuet aneuëk teuh. Kana mantong nyoe, saát péng, saát péng. Umeue jikheun, meusikrek hana geuseuôt. Di aneuëk nyan ka iklik. Iklik jih sampéng. Peuklik. Kah-kah sama. Bungkôh bajée. Geuyue bungkôh bajée. Bajée bungkôh mandum. Tatu'oh tan. Teungoh bungkôh bajée jih iklik, ieu lé ateueh gurée. Gurée geu-eu teuh jih. Keunong theuek bak ayah. Bungkôh bajée mandum, cok bajée peuduek teuboh ya Allah. Nyan seuraya woe iklik. Keunong theuek hana mampu. Rupanya keunong fitnah gob. Trok keudéh u rumoh, tamong. Tajok beuet peugöt nyoe, peugöt jéh di dayah. Malam beuet han, gadôh meumpeuen di dayah. Nyan padum thon ka kajak beuet keunan. Nah, padum thon. Ka iklik. Peue jeuet keu kanoe hak kajak beuet? Alhamdulillah, nah, baju-baju tempuh. Cikeu tiga dua puluh. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyam, ruh, tafsir, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Rukun seumayang padum? 13. Bateue seumayang padum? 11. Rukun wudhu? Nam. Nabi padum droe? 124 ribèe, rasul 113, nyang wajéb turi 25. Dari Adam pun sampai Nabi Muhammad. Malaikat, tak terbilang banyaknya, hanya Allah yang tahu, yang wajib turi 10. Sôk bajèe lom. Ka sôk bajèe lom bèk ka tulông. Ka yue sôk bajèe lom. Nyang bungkôh nyan mè lom. Ka mè lom. Cok bungkôh-bungkôh, luek di bahô, ka gisa lom. Trok bak Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum, Abu." Ha, ka leumiek su. "Waalaikumsalam. Kiban?" "Ah, lôn jak peugisa sinyak, Abu." "Alhamdulillah, Abu. Jeuet sinyak hai. Peue nyang kutanyong le nyang jeuet jaweueb, teumasok lôn nyang tanyong meudupo droe udan." "Ah, kiban man?" "Nyang keu nyoe, Abu, ka lôn peugisa lom, Abu. Tameulakèe sinyak, Abu Malem dah hana lagèe Abu, di bawah Abu, alhamdulillah, Abu, lôn peugisa lom, Abu. Sinyak teungku, Abu peubuet sinyak lom lagèe biasa, Abu." Nyan barô geuseuôt. Peue geuseuôt Syekh Abdul Qadir Jailani? Cok sinyak puwoe keudeh. Kon hana lôn teurimong sinyak bak lôn, tapi Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Cok sinyak puwoe jak intat ho laén. Nyan barô geuseuôt. Rupanya punca aneuk han jiibeuet, punca aneuk hana beutôi. Ayah ngon mak lheueh geujok aneuk bak gurèe, geufitnah gurèe peue nyang teusuet lam rukung geuh, nyang imbas jih keu aneuk. Maka jih mak meunyoe sayang neuh keu aneuk teungoh maphai, bèk neukheun-kheun keu gurèe aneuk. Paleng-paleng meunyoe meurumpok gurèe bak jalan neutegur mantong, "Sehat, Abi?" "Alhamdulillah, sehat." "Sinyak kiban, Abi, dayah hana teuplôh?" "Alhamdulillah, na kong bacut, insya Allah na. Keu ubat sakét ulèe lôn ka jeuet dayah." "Ah, oma Abi, Abi nan jak-jak u blang?" "Alhamdulillah, na keu meulhèe mah." "Na trok zakeuet, Abi?" "Trok." "Abi neuboh zakeuet keu lôn saboh umpang." Ha, lé peugah abang Abi, bak Abi lakèe zakeuet lom. Tapi até Abi seunang. Pakon? Walaupun lakèe zakeuet bak Abi, seunang. Pakon seunang? Na ipeugah haba. Nyoe aneuk bak teungku nyan, tapi 'oh meurumpok teungku nyan lagèe hana umpu watèe taeu. Nyang kheun lom bangai, hana jeulaih sagai. Nah, keu seumbulèe mè ku. Aneuk bak gobnyan peuet boh, teungku nyan mulèe mè taeu. Nyang ka lagèe tanyoe kheun ngon teungku imum, hana jeulaih teungku imum, hana paih teungku imum. Nyang dong saksi nikah mak tanyoe ngon ayah teungku imum nyan, tapeugah nyan hana paih. Meunyoe teungku imum hana paih, tanyoe peue aneuk? Keujeuet watèe takheun hana sadar di tanyoe. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Bèk that galak ludah u manyang, dudoe meuriwang rhot ateueh muka. Bèk teukabô tutoe teurampang, dudoe meuriwang teuh droe teumeugisa." Kon salah cangguek igrôk lam kubang, kon salah rangkang bubông jitirih. Kon salah aneuk han itông cok abang, salah mak tuan akai. Ilôn hana sambông lé. Tem daleh geulong lom. Nyang peureulèe peugah mak, peunyakét dengki nyoe pinah tadi. Bèk dengki keu gurèe, bèk dengki keu teutangga, bèk dengki keu ureueng-ureueng nyoe, bèk dengki. Rasa seunang, bahagia keu ureueng laén. Karena peunyakét dengki nyoe hilang. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Keubencian, keudengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe thu. Dengki bahaya. Iblih dengki keu Nabi Adam. Geupeuteubiet dari syeuruga kareuna dengki. Dalam dengki, Abu Jahal dengki keu Nabi. Fir'aun dengki keu Nabi Musa. Maka jinoe buleuen Muharram, buleuen nyoe perbanyak zikir, karena buleuen nyoe le kejadian-kejadian yang luar biasa bak 10 Muharram. Nyoe peue buleuen nyoe? Peue buleuen nyoe? Aci atô buleuen, padum buleuen Allah geupeujeuet? Allah peujeuet buleuen padum buleuen? 12. Phon Muharram, alian Rabiul Awal, yan Rabiul Akhir, yan Jamadil Awal, yan Jamadil Akhir, yan Rajab, yan Sya'ban, yan Ramadan, yan Syawal, yan Zulkaadah, yan Dzulkifli. Ah? Zulhijjah, lheueh nyan Muharram. Dalam 12 buleuen, Allah na geupeujeuet peuet buleuen nyang mulia. Geukheun Syahrul Hurum. Buleuen mulia peuet buleuen. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Lhée buleuen meugandeng, sibuleuen nyang meupisah. Teuma nyang istimewa buleuen nyoe bak malam 10 Muharram, geukheun 10, nyang inan istimewa. Malam Asyura baroesa ka lewat, na neupuasa? Na nyang na, na nyang hana. Soe nyang puasa Asyura, pahala geubri sithon. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Rayeuk Arafah ngon Asyura. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Soe nyang puasa Asyura, pahala sithon. Kiban lôn niet Teungku, sahaja lôn qadha puasa Ramadan lillah. Na payah lôn niet Asyura? Hana payah. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Nyoe ka taniet ya rayeuk, ya ubeuet, tamong aju jih. Tapi lôn Teungku kok seuréng kugabong batée neuh, sahaja lôn qadha puasa Ramadan serta sunat Asyura kiban. Jeuet, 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 bék neuubah lé, taka biasa ka lagée nyan aju. Enteuk watée tayue ubah meuhati tamong lé. Meugeuduek dong, oh, pakon, seulama ureuëng Teungku nyang peugah hai lôb lé. Bék neuubah lé. Seulama hana meunentang ka lagée nyan. Sabab na nyang peugah jeuet gabong, na nyang peugah hana payah gabong. Lagée mak puasa Senin Khamis. Puasa Senin Khamis neuniet qadha aju. Uroe Senin neuniet qadha, uroe Khamis niet qadha. Qadha selesai, Senin masuk. Ah, lagée nyan. Sidom baét, tipat ikab dua pat sakét. Ya, meunan, nah. Ah, uroe Asyura. Tapi uroe Asyura geuyue perbanyak, yang pertama puasa, yang kedua geuyue santuni aneuk yatim. Nyoe mantong dalam buleuen Muharram, nyoe hana meurumpok uroe Asyura baroesa, woe singoh. Singoh mita péng, bacut sapo, meurumpok aneuk yatim, gusok bak ulée jok péng. Kiban cara gusok Teungku, aneuk yatim bak likot ukeue. Ya, meunoe gusok. Ah, dari likot ukeue. Ah, meunoe. Bék gusok-gusok mantong na jok péng. Jok péng. Ah, meunoe. Meunyoe aneuk na mak na yah, gasien di neujok péng dari keue u likot. Ah, meunoe. Ah, nyang meunoe. Ah, meunoe. Nyang geukheun yatim, nyang gohlom balék, nyang TK-TK, nyang jak PAUD nyan yatim. Bék jak gusok aneuk SMP. Nyang keu lé yatim nyan. Ha, ha? Seudeukah beuleu uroe Asyura santuni aneuk ya. Nyang keudua banyak seudeukah. Beuleu nyoe beuleu seudeukah, ujan seudeukah. Nyang Teungku, neupeugah bah seudeukah, hana kuteupeue peugah pih. Meuseu hana kujok keu ureuëng laén, Teungku, meusi rumoh mantong kuseudeukah, jeuet, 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 jeuet. Mak-mak nyang tagon-tagon bu nyan, teuneubôh breueh lé nyang ma, neuniet keu seudeukah aju. Sabab nyang pajoh aneuk nyang ka balék. Nyoe masalah jih Teungku kon, i rumoh lakoe, beu-o teuiet Teungku. Beudôh lé, uet lé, nyang buet geuh. Beudôh pajoh manoe beurangkat, woe lé pajoh lé bu, éh lé, teubiet lé keudeh. Breueh Teungku meugeubloe han, keureuja beu-o. Sabé lôn jak lampôh sawét gob, lam tupah jak peugi sawét gob, lam tupah jak seumula, lam tupah jak meukat, peue-peue nyang jeuet lôn peubuet Teungku. Demi minyak na ngon kubloe breueh Teungku. Meunyoe kuduek lôn jak na peue Teungku. Na lakoe rumoh inan beu-o tuloe. Nyang kiban Teungku nyan. Hana peue-peue, hana peue-peue. Bèk pèp-pèp mak, bèk pèp-pèp. Mak mita aju breueh, mita aju eungkôt, meukat aju binéh-binéh jalan, na lagot, bloe breueh, bloe breueh, bloe eungkôt, tagun. Ya, hana peue-peue. Ya, kira aju tabi bu aneuk yatim nyang gôt lam rumoh saboh. Ah, meunan. Nyang tampai pèk keupeue. Bah binéh keudeh. Na cuma mèk-mèk na lam rumoh, dak geulanteue, na pat tahôi ureueng. Ya, bèk pèp-pèp. Ya, biasa baru terasa setelah tiada. Teuka hana lé enteuk bak duek, dak meuna gobnyan, walaupun duek-duek mantong na ureueng, ya, teuka hana lé. Ya, bah binéh keudeh. Ya, keujeuet mak-mak boleh seudeukah. Ya, maksud Teungku kucok péng lam dompet lakoe ka seudeukah kiban, nyan bèk. Taladôm ureueng inong hana mandum, teuh lakoe jak manoe, Tamong lam kama meurukiah basa, buka dompet. Teugeue lam dompet, oh, ijo nyoe ho, meusaho dum. Ha, geucok jom padum na geupasoe joh ho lam mungken. Lagoe lheueh manoe tamong lam kama sampoe-sampoe droe sôk bajée. Cok dompet pasoe lé luweue beurangkat jak keudè. Trok keudè, ya jok péng gob, pai beuleueng ka han sép 200. Ikheun lé ngon, "Nyoe bang, han sép 200 péng nyoe. Bèk kapeugah ngon kon, tanyoe lôn kucok bak toke mantong kujok kah meuteuribèe na kumat lom." "Hai bang, beutôi, bak bileueng-bileueng beutôi 200 han sép." Kheun lé abang nyan, "Kacok nyang kana ju lé bak kuwoe rumoh, kadang peue bak rhot lam kama bunoe, kadang bak kusot dompet." Woe lakoe rumoh, na peurumoh. Na ka eu péng lam kama rhot 200. Hana kupunyai lôn. Ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, sanggoe pancuri lam rumoh. Hai boh peue teuma ka panyang that kutanyong, kadang na rhot bunoe, kadang bak ka seumampoh, kadang keuneuk peugah nyan péng lôn, péng gob. Hana kupunyai lôn. Sabé-sabé lagèe nyan, tagadôh péng tudoh lé lôn. Ilôn bah pih mak gasien, yah ku gasien, hana peunah kucok-cok ata gob. Sumpah ku lillah lom, sumpah lom. Kon lôn kutanyong sagai sabab péng gob, meunyoe na ka keuh na, hana ka hana, keupeue nyang pèt-pèt, maka sabé-sabé meunan. Tagadôh péng tudoh lé gob. Buka iem ju keudeh. Ka hana, ka hana ideungoe lé gob malèe teuh péng 200 pih. Lôn keuneuk gisa lom keudeh. Kudeungoe bak meuseujid na geujak abu. Lheueh-lheueh seumeubeuet teubaca Yasin sigoe trok kureueng cok péng lôn. Lôn cok! Nah, ka meusoe. Asai taibeuet Yasin, ka meusoe. Nyang bunoe keupeue na meuseumpah seurapa pakon, pakon hana kheun ju keudeh, soe cok péng lam dompet lôn, lôn cok. Keupeue kacok péng gob, keubah lom inan. Paih treb hana teu-eu oi jong. Maho kamé péng hana lé ka kubloe daster dua boh. Nyan hana bi cok daster sôk uroe, noh droeneuh ba nyoe. Makanya neupeugah ju droeneuh cok aman. Malakoe peungalaman teungoh hai kubah lé. Sabab titik kubah gadôh. Kayok rinang hana jeuet cok péng lakoe seudeukah. Ya, meunyoe na seudeukah biet-biet lakoe berpahala droe salah. Sabab péng gob. Ya, meunan. Maka jih perbanyak seudeukah buleuen nyoe buleuen. Tén-tén na ureueng mita seudeukah bak jalan jok. Tén duek-duek jok. Ya, seudeukah. Tapi beuneuniet lagèe lagak, asai neutiek péng lam calon neuniet, "Ya Allah, neupeutrok pahala keu mak keu ayah lôn." Ha, meunan. Tiek ju 2000. Ha, niet ju keu mak keu ayah. Ayah 1000, mak 1000. Arwah mak lam kubu, weueh geuh. Sawét takubah 1000 seudeukah. Jeuet cit beudatan. Hana meugruk-gruk, hana meugrek-grek, hana le, hana bacut tèk. Beuneuniet, innamal a'malu binniyat. Beuneuniet, na pahala keu mak, na pahala keu ayah. Tanyoe cit ka na geubri pahala bak awak jok. Nya, meunan keunan na tabeuet mangat, na ileumèe mudah, na agama terarah, na seni indah. Nyang lagèe teungku-teungku cut malam nyoe ka na seni nyoe, bungong-bungong. Nyang meuseni kheun indah. Gantung nyoe, gantung jih keudroe. Meuseni. Ha, bak seni peunteng jih, na keindahan. Maka jih Allah teugeupeugot peuneujih Allah nyoe, laôt peunoh geulumbang, langét beutaburan bintang, gunong nyoe kiban, lagak kiban lé Allah. Tari-tari wée lé Allah. Allah galak geugalak-galak. Allah seunang geugalak-galak. Maka jih tanyoe beurapi-rapi, beutari-tari. Ha, ôk sugot, beta ôk lagèe Indomie maté kompor ôk tu. Beurapi, beutari. Ya, meunan. Bakai lé. Nyoe buleuen nyoe. Banyak seudeukah. Keudua, santuni aneuk yatim. Nyang keulhèe, baca zikir. Ha, buleuen banyak zikir. Karena buleuen nyoe nabi-nabi watèe keujadian zikir ikeue. Contoh, Nabi Yunus. Nabi Yunus geugrob lam laôt, iuet lé eungkôt. 40 uroe lam pruet eungkôt. Lhèe boh geulab, geulab malam, geulab pruet eungkôt, geulab punggong laôt. Nabi Yunus lam pruet eungkôt peue tabaca? Peue doa, peue zikir? Zikir. Zikir peue? Allahumma laka sum, keupeue doa buka puasa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Zikir nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir nyan. Nyan zikir melebihi doa nyan. Nyan meunyoe mak-mak geubaca hamil tua lagak, insya Allah bagaih lahé. Hamil tua, neubaca zikir nyan, insya Allah mudah lahé. Teungku, maksud ban nikah geubaca, gugur. Pane gugur kon pel nyan. Zikir. Nyang keudua, lagak lôn neubaca neukunjung ureueng sakét. Dan neuduek binéh ureueng sakét, nyan neubaca, 70 goe neubaca. 70 goe. Nyoe, itu mé sakét droe teuh. Han, baca boleh. Tapi sakét nyang ék geupeugah haba. Kana sakét ladôm meupok aki patah geudeuk meusadeue meunoe. Iji ureueng sakét bèk piôh-piôh. Jak bak ureueng sakét le macam nyoe. Ladôm jak bak ureueng sakét jak pabéh boh limoh gob. Duek binéh ureueng sakét cukéh lé ngon kaco boh salak saboh. Ka pluek lom. Keu lé lom boh limoh kaco hana mangat babah aku. Hana lé na boh pil lé, soe mé boh pil geukheun na sikin, keupeue ka sép boh pil siblah. Di ureueng sakét icunggok ka isek lom. Seumajoh binéh ureueng sakét meukrô. Meukrô seumajoh binéh ureueng sakét. Akhirnya ureueng sakét bèk neupiôh-piôh, neupeugah khabar-khabar geumbira. Alhamdulillah ka sehat. Sakét lôn. Peue sakét? Jantong. Apa ni jantong nyoe? Nyoe ibu doktor ka geumong lôn. Nyoe kon droeneuh. Jantong lôn. Nyoe keuh cihi dah na beurah cit nyoe. Mari ji jantong muka keumong, tahu deuga ki. Nyam nyoe jantong ilok meunjaroe deuga nyoe ka brat nyoe. Ka brat lôn. Nyoe ka brat. Aci ku ubat. Nyoe, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe, nyoe. Nyoe beutôi nyoe. Nyoe nyang kuneng nyoe, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe nyang antibiotik. Nyoe, nyoe untuk vitamin nyoe. Nyoe, nyoe jantong mandum nyoe. Ma, oh, nyang umpom dak ka ubat. Hai gimana umpom sampai rumoh lôn ka lagèe sakét droeneuh cit. Tiek droe kuat saweue lôn ka ubat ka sama ngon droeneuh. Sampai rumoh droe lagèe lôn. Nyoe, lagèe sakét droeneuh cit. Sama, dua ubat sama. Dak na beda dua aneuk sagai. Mang nyang ka puléh. Peue puléh? Meunujoh kula abéh. Manyan geudeungoe. Nyan geudeungoe han brat geuh. Bèk neupiôh-piôh. Bah-bah peue sakét nyan, jantong lôn. Ayo muka lôn. Kon, kon, pane jantong. Nyan muka keumong hana keunong uroe. Pane na kami ibreuh nyoe hana trép lé, insya Allah ka tawoe. Man bèk peugah hawa. Bèk peugah hawa jrat nyan ya lom. Nyan hana trép lé ka tawoe. Bèk piôh. Cuma meunyoe sakét ék geupeugah haba, neubaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh, tapi meunyoe sakét keuneuk meuninggai, nyan neubaca Yasin boleh, surat Ar-Ra'du juga boleh. Dua boh surat. Yasin pih jeuet, surah Ar-Ra'du pih jeuet. Meunyoe ureueng karab meuninggai. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh, ka na dak, ka ladôm, nyan. Nyang ladôm pintat, peutalkin. La ilaha illallah. Peutalkin rab punyueng uneuen. Meunyoe geuteumé jaweueb, neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah syahadah, kalimah thayyibah watèe keuneuk maté, tamong syeuruga, peugah lé Nabi. Nyang keujeuet Iblih dimabéh bak keuneuk meuninggai, dimabéh Iblih. Hai peuleueh. Pakon? Soe nyang rumpok baca tamong syeuruga. Nyang mabéh. Maka jih soe nyang peutalkin ata nyan, meunyoe meukaleueng seubab teutap han item. Sekalipun nyang peutalkin ulama besar. Syekh, ulama besar peutalkin, teutap han item lé. Pakon? Na meukaleueng seubab. Nyoe ciri-ciri ureueng han teurucab syahadat. Walaupun ureueng peutalkin ramé-ramé, na ulama-ulama, teutap syahadat nyoe han item lé. Soe-soe? Nyang peurtama, Ureuëng durhaka ibu bapak, nyan han teurucab syahadat. Droeneuh mak na ayah, na mak, droeneuh ayah juga na mak na ayah, kamoe nyang ubit-ubit nyoe pih na mak na ayah. Meunyoe ya takot han teurucab kalimah thaibah watée keuneuk maté, woe dari sinoe jak lakée meuáh. Jak lakée meuáh bak mak. Nyang keujeuet beuseuring com jaroe mak, "Mak, neurida keu lôn, ayah, neurida keu lôn." Bak mak ngon ayah kon lakée meuáh, lakée rida. Rida wali walidain rida Allah, sukhtu wali walidain sukhtullah, rida ureuëng syik rida Allah, murka ureuëng syik murka Allah. Ngon mak beugét, ngon ayah beugét. Tanyoe taát, ngon mak durhaka. Tanyoe malém, ngon mak durhaka. Syeuruga han itong tanyoe. Syahadat han teurucab. Nah, ka jeuet teungku-teungku nyang ubit-ubit nyoe, watée jak beuet salam ngon mak. Jak sikula salam ngon mak. "Mak, na lôn neuk, adé jak sikula beuh." "Gét aneuk, beugét-gét bak jalan beuh." "Gét mak, insya Allah." "Mak doa keu lôn beuh." "Gét mak." "Mak salam ilée." "Salam." "Mak rida keu adék beuh." "Gét aneuk, gét." "Salam." Ha. Balek, balek. Ha. Tiada com, mak beujoe bak iték ya. Pakon nyak teupeue, bék jaroe mak bak iték. Ka lheueh salam, mak, na mudah raseuki, bi péng jak sikula bacut. Beudôh mak puka dompet. Nyoe pat na aneuk 5.000, alhamdulillah. Cok 5.000 pasoe langkah. Mak, na tamah 5.000 teuk. Aku, ya Allah, aneuk meutuwah, hana lé péng, na 40.000, mak jak bloe gulée, mak jak bloe eungkôt, iwoe sinyak sikula, eunteuk sinyak pajoh bu, hana péng ngon bloe eungkôt, mak. Meumak meuteungoh wa keuranub neuh, hana péng ngon bloe. Uroe nyoe aneuk ayah pih hana leupah saho, nyoe na péng bacut aneuk, nyoe keu sinyak 5.000 jak sikula. Aku, ya Allah, sayang keudeh mak lôn hana péng. Meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Mak bloe eungkôt. Man sinyak hana péng, hana payah mak. Pakon hana payah péng, hana kujak sikula. Peue jih hana kajak sikula, hana péng peue jak sikula teuma. Meunyoe meunan cok péng nyoe kah jak sikula keudeh, kah hana eungkôt kah hana. Kok gét bahasa ngon mak. Mak nak péng jak sikula, empat 5.000. 5.000 neujak droeneuh. Mangat droe tajak sikula, péng 5.000, tajak inan tabloe nyoe, tabloe jih ka abéh. Nyoe kira-kira han jijok sikula, bèk neujok, nyan nyoe jok péng. Durhaka. Meututoe ngon mak beuseumanis madu, beulagak beulama. Durhaka ngon mak hana ubat. Alqamah ka lheueh rasa. Kisah Alqamah, han teusuet nyawöng Alqamah kareuna durhaka ngon mak. Karena Alqamah leubeh menomorsatukan istri daripada ibu. Maka meunyoe ureueng inong, pertama hak Allah, kedua hak Nabi, keulhèe hak suami, keupeuet hak ibu. Hak Allah, hak Nabi, hak suami, hak ibu, ureueng inong. Kamoe agam, hak Allah, hak Nabi, hak ibu, hak istri. Makanya Alqamah keunong leubeh geujok hak istri ketimbang hak ibu, keunong Alqamah. Han teusuet nyawöng teuh keuneuk meuninggai. Durhaka. Maka ureueng nyang durhaka dua ibu bapak, hati-hati watèe sakratul maut tidak bisa terucap kalimah thaibah karena lidah ka cikang karena durhaka ibu bapak. Teungku, dan peugah durhaka nyan Teungku, nyan ureueng peugah Teungku. Jameun na pernah kulakèe tiek mak lam mon Teungku. Kubloe hana tem bloe Teungku, kulakèe sinthok lam mon Teungku. Teuma, nyoe mak ka meuninggai Teungku, ayah ka meuninggai. Tapi nyoe yo Teungku teuka han meurumpok meuucap singoh watèe keuneuk maté beugi Teungku. Na cara Teungku tobat keu mak lôn hana lé, ayah lôn hana lé Teungku. Na lhèe boh cara. Meunyoe mantong mak, mantong yah, mudah tawoe talakèe rida. Nyoe ka meuninggai. Gobnyan jameun na talakèe tumbok keuh. Kadang-kadang hana geubloe honda, talakèe tumbok keuh, talakèe poh keuh, weueh mak. Jadi kubah ya lom aneuk, mak gohlom meuninggai, ayah gohlom meuninggai, ka lakèe weuek warisan. Nyang kheun lom, neuweuek yue lé, peue neupreh man lom. Meugi yue, nyang jatah lôn padum. Nyan meunyoe mak mantong udeb, ayah mantong udeb, lakèe weuek warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Karena hana cerita warisan meunyoe mantong udeb. Meunyoe mantong udeb cerita jih hibah. Meunyoe ka maté baru cerita warisan. Meunyoe mantong udeb yah talakée warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Nyang keu nyan aneuk durhaka. Mudah-mudahan tanyoe bék durhaka ngon mak ngon ayah. Jadi, nyoe kadang pernah jameun durhaka ngon mak, jameun pernah durhaka ngon ayah. Jinoe mak ayah ka meuninggai, cara taubat lhée macam. Pertama, neumeudoa keu mak keu ayah bék tuwoe. Asai neubeuet jaroe langét, "Allahummaghfir laha warhamha," keu mak. "Allahummaghfir lahu warhamhu," keu ayah. Teungku, ulôn biasa Rabbighfirli wa liwalidayya. Jeuet cit, jeuet. Teuma ladôm hana mapai muawot. Rabbighfirli wa li wa li wa li wa. Hana beutôi-beutôi. Nyang persis lagée ureuëng daimong baca surat Qul ya al-kafirun. Qul ya al-kafirun la abadtum, ma antum abidun ma abadtum, katamtum karainca. Na makmum likot, neurukuk ikut di. Ha, na piyo-piyo. Keujeuet tabaca doa, meunyoe keu mak keu ayah, Rabbighfirli wa liwalidayya boleh, Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu juga boleh. Jadi, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, pertama, meudoa. Kedua, seudeukah keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Mak tagun kuah seudeukah niet keu mak. Ayah neujak bak jalan meurumpok aneuk yatim seudeukah niet keu mak keu ayah. Cara taubat keu ureuëng syik nyang ka hana lé keudua seudeukah. Nyang keutiga, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Nyang keutiga, meugét-gét ngon ureuëng geukeubah lé mak lé ayah. Maknanya, kakak beuradik bék pernah meuputôh-putôh keuluwarga. Na harta kadang leubeh rayeuk keu abang keu adék, meujeuet-jeuet laju keudeh. Kheun tanyoe ureuëng Aceh, ro kuah lam bu, ro padi lam tika. Hana peue-peue bah leubeh keudeh keu adék bacut. Leubeh-leubeh, leubeh keu kakak, hana peue-peue leubeh keu kakak. Keu jasa kakak jameun han ék tabalah. Teuh ubit-ubit tanyoe geutingkue lé kakak mak geujak u blang. Kakak geuneumeu'en taloe lé yé, hanjeuet na tanyoe lam lingkue. Geuneumeu'en klek, hanjeuet tanyoe lam lingkue. Geuneumeu'en cangcubet, hanjeuet meu'en tanyoe lam lingkue. Ngon niplueng-plueng nyan tanyoe lam lingkue. Lé taklik. Aliang ka sakét ié teuh, ka geumé mon. Aliang ka geupeuéh, geupeuéh gayôn, geubi bu. Mak iblang ngon ayah, mak iblang, mak diglé ngon ayah. Tanyoe bak kakak. Beungoh pih seupôt, hawa geumeu'en han rumpok, adék lam lingkue. Aliang ka peureulée jak droe mon, payah geupeuleueh tanyoe siat. Geuwoe imong ka reubah tanyoe. Luka bak idong. Geuwoe mak iglé, geuwoe mak iblang, geu-eu adék luka bak idong geutanyong, "Pakon adék?" "Bunoe, bunoe kujak u mon siat, bunoe kupeuleueh, reubah." Kuyue eu adék kajak keunoe, kajak keudeh, pam geutampa. Teupleuh beulanggôi kak. Geuklik kak, musok-musok geuklik. Dari beungoh sampoe seupôt kujaga jih. Siat jih kuleubah meunoe neupoh julok. Kuyue adoe keuh, kujak u blang, kujak u glé, kuharkat. Kuyue adoe kawét keunoe, kawét keudeh. Keunong deuet, keunong poh, gara-gara soe? Gara-gara adék. Uroe nyoe adék ka jeuet keu camat, adék ka jeuet keu guru, adék ka jeuet keu pulah, poh jih ka jaya lah. Tapi leubeh tanoh simeter keu kakak dimeuabéh adék. Nyang keu nyan ciri-ciri durhaka ngon mak ngon ayah, karena dimeuputôh keuluwarga. Seumeuntara mak ngon ayah ka lam kubu, jih mantong dimeupaké gara-gara leubeh. Maka jih leubeh-leubeh keu kakak jok ju kudeh, jasa. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat breuh, Kak, saboh sak?" "Alhamdulillah, tingat geulong, tingat that, Kak. Tingat that." Geuceurita lé ureuëng nyoe, tarot lôn lam lueng, neucok lôn, nyoe hana neucok pane lôn ka timoh pruet. "Gadôh that, Kak, gadôh that. Nyoe hana teubandeng, Kak, pat breuh saboh sak, bah. Nyang pat péng 500, Kak." "Alhamdulillah. Keupeue jeuet kah inoe?" "Keu camat." "Keu camat breuh ka jok keu lôn." Kan ka jok péng meusijuta keuneuk bloe bajée barô saboh uroe raya. Bék payah geulakée meunyoe nyang na-na mudah. Nyang hana mudah tameujeuet-jeuet, bék paké-paké keuluwarga. La yadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Ka jeuet uroe raya kunjông-meungunjông, wali ngon karông sanak saudara. Aneuk miet-aneuk miet ijak bak macik, geubi péng grik khém bie raya. Nyang keuh nyan hikmah uroe raya, beuna takunjông-meungunjông, wali ngon karông sanak saudara, talakée meu'ah-meu'ah, bék durhaka mak ngon ayah lam kubu. Nyan cara tobat keu mak keu ayah ka na lé, peurtama doa, keudua seudeukah, keulhée meugét-gét ureuëng geukeumah lé mak lé ayah. Nyoe ciri-ciri han teurucap kalimat thayyibah. Peurtama durhaka ibu bapak. Dua, ureuëng pajoh hareuem. Nyan ureuëng pajoh hareuem han teurucap syahadat, teuh keuneuk maté, ceukang lidah. Geupintat meutubi-tubi geupintat, tapi lidah han item lé, kana lam donya pajoh hareuem. Tobat, tobat, tobat. Allah Maha Kasih, Maha Sayang. Hana dosa nyang hana ampôn keucuali murtad. Allah ampuni. Cara tobat teuk teumui gurée-gurée tanyong kiban cara tobat pulan. Meu-ie mantong tamong lam punyueng jeuet tasuet. Bék lé, teuh manoe-manoe na tamong ie lam punyueng. Na, ngon peue tasuet? Peue ngon obeng? Ngon peue? Ngon ie. Na, man tanyoe kana péng hareuem sajan, kiban cara tobat? Teumui gurée-gurée cat tanyong kiban cara tobat. Cara tobat. Kana teuk pajoh hareuem ceukang lidah. Tiga. Nyoe ureuëng ceukang lidah teuh keuneuk maté. Nyang keulhée peusakét até ureuëng gampông. Peusakét até ureuëng gampông, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Ka jeuet kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Bék-bék na apa nyan. Beujeuet tanyoe lagée bak pisang, bék jeuet tanyoe lagée bak jeulatang. Bak pisang dari ukeue sampai pucok manfaat. Bak jeulatang teupéh ngon ôn bibir raya keumong. Udeb tanyoe lam gampông beulagée bak pisang, bék lagée bak jeulatang jeuet peunyakét gob. Pat-pat nyang taduek beujeuet keu manfaat gob. Udeb tanyoe lagée udeb unoe. Unoe barangkali cabeueng kayée dong han patah. Pakon? Nyan tabiat unoe gét that. Bak unoe na limong macam lagak. Peurtama, unoe teudong bak kayée han patah. Tanyoe pat nyang taduek hana jeuet keu peunyakét gob lagée unoe. Keudua, unoe teudong mak-mot. Peue jeuet mak-mot? Imeutuka-tuka dong. Nyang dong phon itron u yup, ya yup ék wateuh. Nyang gét that keu peumimpin nyan. Nyang ka lheueh ék treun ék gob, bék inan sabe meuninggai teuk. Ha. Nyang keulhée unoe, dan ipajoh ipiléh-piléh saripati bungong, watée itoh madu. Watée ipajoh ipiléh-piléh, watée itoh madu. Tanyoe ureuëng meuiman, pajoh piléh-piléh nyang haleue, pajoh nyang hareuem keubah, watée tatoh beumadu, maksud jih tapeugah haba beuseumanis madu. Droeneuh mak ngon lakoe beugét neupeugah haba. Ngon mak ngon ayah beugét neupeugah haba, ngon ureuëng gampông beusopan. Maka jih bék teumanyong bak gob. Maka jih geubi lafai saleuem keu tanyoe nyak teureunti bahasa laén. Peugah haba beugét ngon ureuëng gampông. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Aneuk teukeureuja peumadam keubakaran, nyoe tutong rumoh hana iplueng peumadam, teutangga nyang siram ilée phon. Sakét teungoh malam, aneuk dokto, spesialis umum. Sakét teungoh malam, teutangga pluek pineung mirah ngon bawang mirah geuboh minyeuk gah geupleue bak rueng jaroe teutangga. Aneuk di Bandung, gohlom iwoe. Aneuk di Medan, gohlom iwoe. Aneuk di Banda, gohlom iwoe. Aneuk di Lhok, gohlom iwoe. Teutangga ka meucunggok keunan bak tanyoe. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Teuh khauri pesta, nyang madang idong likot moh ureuëng gampông. Tanyoe ikeue deh, keunong bajée renda sapa-sapa, fieuh. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Makanya bék peusakét-peusakét até ureuëng gampông, meugét-gét ngon ureuëng gampông. Jasa ureuëng gampông hai tabalah. Makanya lam kitab na geutuléh hak. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak ureuëng gampông. Hak teutangga, hak ureuëng gampông, hak teutangga, hak ureuëng gampông, hak mukmin. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak mukmin, hak ureuëng gampông. Ladôm teutangga mantong, kon karabat, kon mukmin. Mungkin Kristen, Yahudi dan Nasrani. Tapi na hak, hak teutangga. Jadi lam kitab na geutuléh hak nyan lhée macam. Nyang peureulée peugah bék peusakét até ureuëng gampông, takot watée mengucap syahadat tergunci lidah enteuk. Peugah haba beugét-gét ngon ureuëng gampông. Tutur sapah. Nyang meunan. Nyang keupadum, nyang ceukang lidah tée sakratul maut nyang keupeuet, ureuëng peugah haba teungoh azan. Teungoh azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Blub, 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 peugah haba. Hayya 'alas shalah. Peugah haba. Nyan ureuëng peugah haba teungoh watée azan, nyan bakalan tergunci lidah watée sakratul maut. Ka jeuet teungoh azan, iem ju keudeh, seuôt azan ilée. Iem ju keudeh, bék peugah haba. Pakon, takot-takot enteuk ceukang lidah watée keuneuk maté. Nyan ciri-ciri mantong le. Ciri-ciri watée sakratul maut han terucap kalimah syahadat. Maka jih u buleuen Muharram nyoe perbanyak zikir, karena le nabi-nabi nyang keujadian banyak zikir geubaca. Lagée contoh Nabi Yunus lam prueng keut zikir. Dua, Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Watée keuneuk rhot lam udara, geutawar lé malaikat, "Ya Ibrahim, na peureulée bantuan kamoe malaikat nyang apui keue nyan, meunyoe rhot tutong." Geuseuôt Nabi Ibrahim lam udara, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Plung rhot lam apui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Hana tutong. Nyang keunan Nabi Ibrahim langsung keu Allah, hana geulakée bak malaikat. Meunyoe geulakée bak malaikat, malaikat dan geupeugah bak Allah, ka rhot lam apui. Langsung. Maka jih buleuen Muharram bak malam Asyura geubaca zikir nyan minimal 70 goe. Dan baca malam Arafah. Hana. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah je cit. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, nyan zikir Nabi Ibrahim nyan. Keujeuet mak-mak baca hasbunallah, ayah-ayah beuseuring. Karena nyan zikir nyan melebihi doa nyan. Melebihi doa nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nyan melebihi doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil melebihi doa. Karena Allah geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayatnya ayat seuuem. Mak seuuem asoe sinyak neukompreh. Boh iéh bak ija lingkue, boh bak dho sinyak, neubaca, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayat seuuem nyan. Watée mak-mak kompreh sinyak kan, dan neuboh iéh bak dho, neubaca ayat nyan. Insya Allah, Allah pinah seuuem. Ilôn ku lakoe ko sering seuuem. Neubaca teungoh-teungoh. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Lakoe peue nyoe, ureuëng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Ayat seuuem nyan. Nyan buleuen Muharram. Alheuh nyan buleuen Muharram bak uroe Asyura geuyue perbanyak membantu keluarga. Peumewah keubutuhan keuluwarga buleuen Muharram, leubeh-leubeh bak uroe Asyura, Allah geumudahkan reuzeuki bak thon nyan. Mak-mak watée uroe Asyura beumewah-mewah tagun. Tée salok trok raga lé aneuëk miet, "Ya Allah, mak, ayam penyek, jus, kok le makanan. Asyura, aneuëk Asyura." Iduek sinyak binéh meja, "Ya Allah, neubi beu Asyura tiep uroe, ya Allah." Barokon tée salok trok raga, boh trueng mantong teupat trok raga. Uroe nyoe bai salok trok raga makanan mangat-mangat, geuyue peumewah keubutuhan keuluwarga. Ureuëng agam-ureuëng agam bloe bajée-bajée keu ureuëng inong, bloe dadah steur saboh. Tapi bèk neutuléh Asyura likot hadiah sôk. Ya droeneuh mak-mak teuh geubloe bajèe lakoe sôk. Bèk kheun-kheun. Kadang ka habéh idi geuwék, ka habéh peureulak geuwék, nyan bajèe meureumpok. Geukheun lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pat keujutan bajèe. Ci buka. Iteubiet susu, norak. Ma sakét. Sôk ju. Keu lakoe na lagak. Ku kok brat lagak, kok cocok. Lôn cit warna nyoe galak lôn. Padahai cit hana galak, tapi tatueng até. Lôn lagak, ha, tari keudeh. Ha. Nyoe cocok ngon warna galak lôn. Ban tapleu, ubé keulumbu ngon udeueng raya. Double XL lom. Oh ya Allah, ubé keulumbu sinyak. Nyan tanyong aju pat neubloe. Di Peureulak, jalan jak keudeh u Lukop. Toko teuh, na toko bak sagoe, na lé toko, toko Hijrah. Soe meukat, aneuk inong lhèe dua droe. Babeh neutanyong. Enteuk hamé ukeue nak pulang aju. Sabab ka umpat. Nyoe kon, tatu'oh tan bloe. Nyoe kon bajèe thôn 2017. Nyoe 2026, nyoe hana muphom bèk bloe. Inoe bajèe teungoh model-model, nyoe bajèe jameun. Tatu'oh tan, ngiek-ngiek, ngiek-ngiek lakoe. Icok bajèe lakoe, ipeudeb minyeuk itot ju. Lheuh itot padub keu, nyan takheun pitot. Ka weueh, ka bih ngapui. Cit tutôn hana göt. Pakai haba beugöt ngon lakoe. Meunan. Kadang bajèe ka lheueh rhah, ka lheueh adèe bak taloe. Na jak khauri dikeue moh. Nyang bajèe ka madè, ka reudôk. Nyang bajèe lam uroe. Wék keunoe, wék keudeh. Nyang meunyoe buleuen neueu beuh. Meunyoe buleuen neueu beuh. Pike lakoe lôn bak bukah rumoh, icok padang ikoh taloe meuhambo teuh leuen. Tutô hana göt. Aci beugöt peugah haba, hai ho na dah, kiban? Lôn jak khauri sampai likot moh kan bak miwa. Nyoe keuadaan reudôk ija lah uroe paki dah. Keu lakoe hana peue, jak ju, jak ju, jeuet lôn cok teuh, jak ju. Ya, leupah neujak droeneuh, itoh tujeuen, hai teumé ikot, ikoh taloe blah noe, ikoh taloe blah deh. Taloe-taloe tamong lam rumoh. Ban woe droen ka abéh, ipanyan na ija droen nyang itreun ie. Huku, ya Allah, keupeue neupeusapat ka abéh luntor bajèe lôn, ya Allah, neueu lé ka abéh luntor bajèe lôn, keu lakoe sôk ju warna pelangi. Hana payah pép-pép. Peugah haba beuseumanis madu ngon lakoe. Droeneuh mak-mak, meunyoe ngon lakoe teuh wajéb jak. Wajéb jak. Teungoh neubeuet nyoe hei bèk jak. Teungoh neubeuet. Teungoh neubaca bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Linca. Poh 10 iwoe lakoe. Lé peudong undang-undang, jak umoe rhah muka, ijingok. Hek. Wal Qur'anil Hakim. Hek lé. Nyan meunyoe ka hak hek, sadaqallahul azim. Eunsan ka rayeuk lakoe ngon Quran. Keu meunan, keu meunan. Khadam lakoe huköm wajéb, baca Quran huköm sunat. Berarti kana ka dobel dua payah jak bak wajéb. Cok Quran tôb, peuduek Quran ateueh teumpat nyang manyang, com Quran peuduek teumpat nyang manyang, tamong pun na bang hak hek. Ka cok balsem ka urot siat mangén. Urot. Ha, tapi tanyoe lakoe kalon-kalon ilée. Sabab meunyoe ata hei hana ijak, desya. Meunyoe teungoh ibeuet bèk neuhei, meunyoe teungoh ipeubuet bèk neuhei. Ha, di peurumoh pih watèe jingok lakoe pih teungoh beuet hana ihei. Ha, nyan peungalaman peurumoh. Asai ka su honda ka cok Quran. Bak ka su honda ka cok Quran, bismillahirrahman. Ibeudôh lakoe duek ju sampéng, beuet ju sampéng beungoh. Bèk maka akai that. Nya meunan. Nyang peureulèe peugah, banyak baca zikir. Ahli nyang buleuen Muharram perbanyak doa. Doa. Buleuen doa. Doa Teungku, bahasa Arab afdal, bahasa Aceh boleh juga. Nyang namun, bak buleuen nyoe perbanyak ibadah, karena buleuen Muharram geupeunan Syahrul Hurum, buleuen mulia. Nyoe keutuyuan tajak beuet nyak tateupeue huköm. Geubi akai nyang meuhai, geuyue pike nyang meuhai. Nyang meuhai mengenal Allah, nyang meuhai huköm Allah. Nyan nyang meuhai. Maka jak beuet tiga, jak beuet tauhid, taturi Allah, jak beuet fiqah, meunyo tatu'oh seumayang, jak beuet tasawuf, Meuhat jeuet tajaga amalan. Karena toh nyang pajoh amalan, peunyakét tamak, riya, sombong, dengki, takabur, nyan nyang pajoh amalan. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Nyan meurunoe ata nyan. Maka teungku-teungku nyang ubit, belajar dengan giat, mak bantu dayah, sayang keu dayah, nyoe dayah ka geupeugét lé Abi, tinggai jak jok-jok keunoe sagai. Aman. Rumoh sikula kana ibu guru, bak dayah kana teungku. Tinggai maneuk-maneuk jok lé keunan. Aman. Nah, lakée wang buleuen jok keu teungku. Nyoe wang buleuen sibuleuen 5.000. Mai 5.000 sibuleuen. Meunyoe takira siuroe padum kau peubeuet 200, 200 siuroe. Nyoe 200, hansé 200. Ka jeuet neueu aneuk-aneuk ka jeuet idai imum-imum, mari ka itu'oh mandum. Bantu, bantu dayah. Insya Allah lôn kalon gampông nyoe dermawan-dermawan. Awai lôn jak idéh podium nan, lagée meu'en moh-moh idéh phon. Dayang bak Abi na jadeh jeuet keu dayah nyoe. Tapi alhamdulillah ngon peujuangan, geusaba-saba di Abi meudoa-meudoa, rupanya masyarakat nyoe seunang that keu agama, rindu keu agama. Nyang mana? Nyang keujeuet lagée neupeusan lé Abu, kheun Abu almarhum Allahumma lahu, Abu Lôn Nibong, ka han jeuet taseumeubeuet mita péng tameuturông beuet. Ya, meunan. Han jeuet taseumeubeuet tamita péng meuturông beuet, pahala sama cit. Ya, aneuk gét rot-rot han jeuet seumeubeuet mita péng, tamong lé bak Abi pun na peureulée Abi. Na peureulée seumén Abi. Ladôm bak tanyong kok gok keudeh. Padum boh Abi peureulée seumén 100 seng, na 100 ôn, laén beusoe 100 bak, bak lôn na saboh sa. Tanyong kok dok. Nyang peureuseh lagée undang teungku rumoh. Undang teungku rumoh, yue baca Yasin dua goe trok keu mak tanyoe, yue seumadiah meusigoe trok, watée geuwoe teungku peureuga péng 50. Nyang ka seudeukah, engkoh baca Yasin. Kiban cit seudeukah, bék neuyue sapeue. Meureumpok teungku bak jalan, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Neudong lé Abi that kiban, nyampak Abi, "Alhamdulillah." Ya, woe ju. Ya, nyang mutlak. Nyoe kon Yasin dua goe trok, samadiah lhée droe ureuëng. Meukeubôh-keubôh babah Abi, teuo 50. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.